Ko ke fai ha ta lotu ka ta toki kamata, ē? ʻIo, ʻio. ʻIo. Ko e moʻui ʻoku fai ʻi he ʻEiki, ko e tui pīkitai kia Kalaisi. Kae fai ai hota fakahaofi mei he tau mo e tauhele ʻa e fili. Ko e moʻui ʻoku fai ʻi he ʻEiki, ko e tui pīkitai kia Kalaisi. Kae fai ai hota fakahaofi mei he tau mo e tauhele ʻa e fili. Ko e ʻofa ʻoku ne hiki au. Ko e ʻofa ʻoku ne liliu au. ʻE ongo pē lahi ʻa e tonu. Ko e ʻofa ʻoku ne hiki au. Ke tatali muʻa siʻene ui, ke malangaʻi ʻene ongoongolelei. Ka tau ʻi he mate mo e moʻui, ke maʻu hota fakamoʻui. Ke tatali muʻa siʻene ui, ke malangaʻi ʻene ongoongolelei. Ka tau ʻi he mate mo e moʻui, ke maʻu hota fakamoʻui. Ko e ʻofa ʻoku ne hiki au. Ko e ʻofa ʻoku ne liliu au. ʻE ongo pē lahi ʻa e tonu. ʻE, kātaki pē Faifekau kae fai mai haʻatau lotu. ʻIo. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka kimuʻa ke hoko atu e polokalama, ʻoku ou kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua hotau haʻohaʻonga, pehē foki kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule, pea kimoutolu kotoa pē kāinga fanongo ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama Tuku Fonua ki Langi, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ia he efiafi ni pea mo Faifekau Pita Pua. Ka kimuʻa ke tau kamata, ʻoku ou kole pē ki he Faifekau ke ne fai muʻa haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ko ʻemau aʻusia mai ʻa e momeniti ko eni ke fakahoko ai ʻa e fatongia ke mau talanoaʻi ai ʻa e ngāue fisifisimuʻa naʻe fai ʻe he tuʻi, ka ko e holomuʻa ia ʻo mautolu tangata, naʻa ne hanga ʻo momoi hake ʻa Tonga ki he ʻAfiona, ʻi he feituʻu ko Pouono. ʻOku mau pata ai Lātū Mahaka he Langi ʻo Tau, he ko e fatongia naʻa ne fai, ke fakaola ai e matavai, inu ai, kai ai e kainanga e fonua. Tāpuekina ange Tamai e polokalama ko eni. Sylvester pea mo ʻene ngāue ʻoku fai, mo e polokalama ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko. Tokalingolingo ho Laumālie Māʻoniʻoni pea ʻo ʻofa fakaola e ngāue ʻoku mau fai, mo e talanoa te mau fai. Heiʻilo naʻa maama ai ha ngaahi laumālie. Ka toka ko e hala ngāue ʻo e ʻaho. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou kole pē ke u talitali lelei koe he houa ni ki he polokalama ko eni, ʻoku ou tui ko e polokalama mavahe eni ʻoku ta fakahoko, ko e hangē ko e kole naʻa ku fakahoko atu, ko e uike kahaʻu, ʻoku ʻamanaki ke, ko ʻemau polokalama fakaʻosi ia, ʻoku fakahoko kimuʻa ʻi he Kilisimasi. Pea ʻi heʻene pehē naʻa ku loto pē ke u toe foki atu kiate kimoutolu. Naʻa tau faʻa kamata mai e ngaahi polokalama ʻi he polokalama ni ke fakahoko hano fakamāʻopoʻopo e ngaahi polokalama ko ia kuo tau fakahoko atu maʻa e kakai. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu kiate koe, mālō ʻaupito e ngāue lahi mei hena, pea mālō hono talitali ʻa e taimi kotoa pē ʻoku fai atu ai e ui pea mo e kole kiate koe ke ke kau mai ki he polokalama ko eni. ʻI he ʻaho ni ko e polokalama foki ko eni ko e ʻoku fakataumuʻa pē ko e tuku fonua, mahuʻinga ko ia e tuku fonua ki langi. ʻOfa pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē mei ʻAositelēlia na, pea pehē foki ki he fāmili hono kotoa hena. Ka ʻoku ou kole pē ke ta kamata muʻa mei he tuku fonua ko ia ki langi. Ko e hā e tūkunga ʻoku aʻu ki ai ʻa e tuku fonua ki langi ʻi he tuʻunga ko ē he taimi ni. Tautautefito ki he timi tū, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e timi tū, pe ko e timi ʻusuʻusu. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ia ha taha ʻa e tuʻunga ʻoku mou aʻu ki ai, ka ko e hā e tuʻunga ʻi hoʻo vakai, ʻamanaki ke ʻosi e taʻu ni, ko e hā e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai ʻa e timi tū. ʻOku ou fakamālō pē ki he ʻOtua Solo, e faingamālie kuo tau aʻusia, pea tau aʻu mai ki he tōmui ʻo e māhina tuku ʻo e 2020. Pea hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, ko e māhina e fakamāʻopoʻopo, ko e māhina e aofangatuku e taʻu ke, he ko e ngaahi halanga hala fononga moʻui ko eni, ʻoku ʻalu ia ʻo tali mei muʻa. Ko ia. ʻOku ʻalu e Mōnite ʻo tali mei muʻa, ʻoku ʻalu ʻa e misinale ʻo tali mei muʻa, ʻoku ʻalu e Sāpate ʻo tali mei muʻa. Ko e taʻu, ko e tau sītuʻa ki he 2020, heʻikai ke toe ʻi ai ha 2020. Ko ia. ʻOku ou tui ko e ngāue ko eni Solo ʻoku ke fai, pea ko e hangē ko e kaveinga ʻoku ke fai ko e fakamāʻopoʻopo e kakai. Kae mo e ngaahi polokalama naʻa tau foua mai pea mei muʻa, pea ʻoku ou fakamālō ai ki he ʻOtua ʻi he taki fononga hao pea mo e ngāueʻaki ʻa koe pea mo hoʻo letiō ʻi he ngaahi fakamaama lahi ʻoku fai ki he fonua. Pea mo ne ʻomi koe ʻi ha taimi pehē ni, koeʻuhi ʻoku tuʻu tauʻatāina pea fakaafeʻi mai ʻa e kakai mei he ngaahi tui kātoa. Ko ia. Mei he lotu ʻo aʻu ki he kau filōsefa mo e kau palōfesa, ko e malaʻe ʻo e ako, malaʻe ʻo e politikale. Pea ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻo fakangatangata ʻa e ngaahi malaʻe ke talanoa ai ʻi hoʻo letiō, ka ʻoku ou tui pau hoʻo letiō, ʻi he letiō ʻoku palanisi taha ʻene ngāue fakaletiō ʻo fea ki he tapa kotoa pē ʻo ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu he tuʻunga ko ia. ʻOku ou fakamālō heni kiate kinautolu kotoa pē kau fanongo, ʻoku nau faʻa kau fanongo mai mo taua ʻi he ngaahi polokalama ko ē ʻoku faʻa fakahoko ʻe Solo. Ko ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou tui ki ai, ko e kakau ʻa e ʻOtua ha meʻa, pea kuo ola pē ia ʻiate ia, ʻo ʻikai ʻi ha mafai ʻo ha tangata, pea mo ha poto ʻo ha tangata, pea mo ha mālohi ʻo ha tangata. Pea hangē ko e fehuʻi kuo tuku mai ke u talanoa ki ai, ʻa e timi tū, pe ko e timi usuusu, mo e tuʻunga ʻoku aʻu mai ki ai e ngataʻanga ʻo e taʻu pea mo e fakamāʻopoʻopo. Ko hono lea pē ʻona ia Solo ko e fakafetaʻi. Ko ia. Ko hono lea pē ʻona ia ko e fakafetaʻi. Hono lea pē ʻona ia ko e fakamālō. Hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku ou faʻa fakamanatu ki he kāinga ʻoku nau manatu he kau fakataha he feohiʻanga ʻoku mau ʻi ai. Ko ia. Ko e ngāue ko eni ʻoku mau fai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ia ai ke pōlepole ai ha taha ia ha meʻa kuo ne lava. Koeʻuhi he ko e ngāue ko eni, kapau ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi meʻangāue pē kitautolu. Ko ia. Ka tau ka ʻosi pē tautolu, ʻe toe haʻu pē tangata ia taha ʻo fetongi kitautolu ko e ngāue ko ia. ʻE toe kumi pē ʻe he ʻOtua ia ʻene kakai he taimi mo e ʻuhinga ke fakahoko ʻaki e fatongia ʻoku ne fiemaʻu hono taimi mo e ʻuhinga ke lava ai ʻa e ngāue ko ē ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ia ke fakahoko. Ko ia. Pea ua ko e ngāue ko eni ʻo e tuku fonua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻa ha taha. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻa e tū, ʻikai ko ha meʻa ia ʻaʻaku. Ko e meʻa ia ʻa e fonua. Ko e meʻa ia ʻa e Tonga. Ko e ʻomi pē ha kau tangata ʻi ha taimi ke nau tuʻu hake ʻo fakamanatu ʻa e koloa pē ia ʻa e fonua. ʻIkai ko ha koloa ia ʻa e tū, pe koloa ʻa e patoa, pe ko e koloa ʻa e peki. ʻIkai, ʻikai ko ha koloa ia haʻa siasi, pe ko ha community. Ko e tuku fonua ia. Koeʻuhi ko hono fakalea ko ē naʻe fai he tuku fonua he ʻuluaki fā. Ko e meʻa ia ʻa e Tonga. Ko ia. Pea fatu ai mo e moto e fonua, ko e ʻOtua mo Tonga. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua mo e tū, ʻikai ko e ʻOtua mo e patoa, pe ko e ʻOtua, ko e ʻOtua mo Tonga, pea ʻoku ne haʻihaʻi kafataha ai kitautolu kātoa e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Mo ʻeku faʻa fakamanatu pē meʻa ko eni ʻe Solo. Ko ia. Ko e matavai ia naʻe ʻikai ke mau tāvai mautolu. Naʻe ʻikai ke tāvai ha taha ia. Ko ia. Ko e matavai tanumia pē ʻa e tuku fonua. Naʻe tanumia pē matavai ia. Ko e ngaahi taʻau e hala fononga pea lau he ʻuti ko tau fakalaka pea fuoloa. Ko e meʻa pē naʻe fai ia ko hono toe kini mo hono keli, mo hono, tau ʻilo pē ngaahi matavai tanumia ko ʻetau ngāue pē ʻoku fai. Ko ia. Ka ko e ola ko ē matavai naʻe ʻi ai pē ia he ngāue ia ʻa e kakai naʻa nau fai pē nautolu ʻi muʻa. ʻO hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai he ʻuluaki fā. Ko e tokotaha ia naʻa ne hanga ʻo keli e matavai. Ko e tokotaha ia naʻa ne fakafetaulaki kitautolu mo e ʻOtua pea ʻave kitautolu ʻo momoi ki ai. Kae sītuʻa mei he ngaahi fonua hau ko ē ʻo e māmani. Ko ia. ʻI he ngāue ko eni naʻe fai, ko ʻeku fakafuofua ki he ngāue ko eni, ko e taʻu pē eni ʻe ua. 2008 naʻe kamata ʻeku hopo mai ki he tafaʻaki ko eni ʻo lea meʻa fakapolitikale, pea ʻoku ʻilo pē ia ʻe he tokolahi. Naʻa ku hopo mai ʻi he meʻa fakapolitikale, ko hono tuli ko ē he Poate Taulanga ʻa Mōsese Lavemai. Pea ko ʻeku ʻiloʻi ko ē ʻa Mōsese Lavemai, mo e natula ʻo Mōsese Lavemai, mei heʻene tupu hake ʻo aʻu ki heʻene maʻu ʻi he Kolisi Tonga, pea hū ki he ngāue. Naʻa ku ʻilo ʻe au ia, ʻoku hala e fai tuʻutuʻuni. Ka ko e kamataʻanga ʻeku hopo mai pea u lea ai ki he kakai ʻoku kei palopalema pē fonua he ngaahi hingoa ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻEku lea ko ia, ko e taʻu eni ʻe ua mei ai, 2018 ki he 2022. Pea kamata leva ai ʻeku lea ki he ngaahi meʻa fakapolitikale mo hono fakatonutonu, political correctness, ē, fakatonutonu mai. ʻO lea pē, lea pē, lea pē, ko e meʻa pē naʻa ku fai ia ko e lea pē. ʻOku ne fakamanatu kia au ʻeku ʻaʻahi atu ki Senē ʻi heʻenau ʻaho tū ko Senē, pea naʻe lea mai ai taha ʻo e ʻeiki ʻo e kātoanga, ko ʻIloa Vailala. Naʻe fai ʻenau talitali kiate au he ʻosi e kātoanga, pea ko ʻene lea naʻe fai kiate au. Naʻa ku ʻosi ʻi ai polokalama ko ē naʻa ku lea ʻaku ia. Ko ʻene aʻu pē ki he tuku fonua ki Pouono. ʻOsi e misiona. Pea naʻe lea e tokotaha ni, ʻa e ʻeiki ko eni heʻemau ō kai hoʻatā he talitali e kōmiti. Ko ʻene kaveinga lea naʻe pehē, ko e manu ʻe kaho, lelea pē. Manu ʻe kaho, lelea pē. Pea ko e lea ni, lea ni ʻa e tangata naʻe fai kiate au. Naʻa mau ʻosi ʻilo pē ʻe mautolu ia e meʻa ʻoku hoko. Mau ʻosi ʻilo pē ʻe mautolu mo e maumau. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻia mautolu ke mau lava tuʻu hake ke lea he meʻa ko ē. Tālunga mo e ui ko ē he ʻEiki ke tuʻu ʻo lea he meʻa. ʻOua te ke fakalongolongo ko ē. Koeʻuhi ko e fatongia e manu ʻe kaho. Pe ko e tavake. ʻOku puna fakatuputupulangi. Pea ʻoku tangi mei he langi e ʻilo e konga ika, pea ō mai leva e manupuna ʻo kai. Pea ʻoku toe tangi pē pea nau mavahe mei ai. Koeʻuhi ko e manu ʻe kaho, ko e lataʻanga ʻo e tavake ke nau nofo he kaho. Pea ko e taimi ko ē ʻoku puna ai, ʻoku ne tala e meʻa ke nau moʻui ai, ʻo kai ʻo moʻui ai. Pea ne toe tala ke nau hola mei he fili, meʻa naʻa nau mate, naʻa faifai kuo nau mate ai. Pea ko e kole ʻa e ʻEiki ko eni heʻemau kātoanga ko ia, manu ʻe kaho lelea. Pea ʻoku ou tali. ʻOku ou tali ai. Tā ko hoto ʻaonga pē, ko hoto ui pē ko e lea. Ko e tuku fonua ko ē ʻi Pouono, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke fehuʻi ai. Teuteu eni ke fakamāʻopoʻopo e 2020. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki e Fale Alea Tonga ke fakaola. Manatu he ngaahi taʻu kuo maliu atu, ʻa e hanga ʻe he kāinga ʻo Vainī ʻo toe ngaohi e kiʻi vai ko Velenga ʻo fakaola. Hanga ʻe he kāinga ʻo Lavaka ʻo ngaohi e vai ko Puna ʻo fakaola. Ka ko e ngaahi vai pē ʻoku tuʻu ʻi hotau ngaahi kolo. Ko e matavai ʻo Pouono, ʻikai ko ha meʻa ia ha kolo, ʻikai ko ha meʻa ha siasi. Meʻa ia ʻaʻau, ko e meʻa ʻaʻaku. Fakamālō ki he kakai. Hangē ko e kau tangata, naʻa nau tuʻu hake. Ko e kau front line ke nau lea he meʻa tatau pē, ʻe fai ai hono teke. Ko e fanga manu ia ʻe kaho naʻa nau lelea. Fakamālō eni ki he ngaahi kōmiti, ngaahi fonua. Naʻa nau tuʻu hake pea fakahoko e ngaahi fatongia. Lava e ngaahi kātoanga lalahi. Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Vavaʻu. Ngaahi kātoanga naʻe fai Vavaʻu, Haʻapai. Fakamālō ki he kau ngaahi kōmiti naʻa nau fokotuʻutuʻu e ngāue ko ia. Hangē ko ʻeku lave ko e ko ha ngāue eni ia ko e e meʻa ia ʻe tuʻu, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻatā e taha kotoa pē ia ke ngāue. ʻOku ke ʻosi laveʻi pē ʻe Solo. Ko e meʻa naʻa ku fakaofo ai kiate au e polokalama e ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ta teitei ʻamanaki taua ko e ʻaho ko ē te ta polokalama ai he ʻaho ni. Ko e ʻaho ia ʻe tali ai e Fale Alea. Ke hoko ʻa Pouono ko e talamuʻa ia ʻo e konisitūtone e fonua. Pe ko hono ʻufikaua ia, pe ko hono fakaʻaliʻali ia, ko e ola kotoa e konisitūtone naʻe faʻu, naʻe makatuʻunga ia hifo ʻa e koloa naʻe fai pou. Pea mo e tali he puleʻanga, tali he Fale Alea, ʻa e lao fakaangaanga, ke hoko ʻa e ʻaho 20 Nōvema he taʻu kotoa pē. Ko ha ʻaho ia ke fakamanatu fakafonua mo ʻaho mālōlō fakafonua. Ke fakamanatu e koloa naʻe fakaola ʻi ʻUluaki Fā. Ko e tuku e fonua ki he ʻOtua, ke fai mai hono maluʻi pea mo hono tataki. Solo, mahalo ko e tuʻunga ia ko ʻaki ai e ngāue. ʻA e fakaofo e fengāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē ke lelei ai e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Talaʻehai naʻa ta ʻilo ko e ʻaho ni, ka polokalama ai, ko e ʻaho ia ʻe tali ai he Fale Alea ʻa Tonga. Ke hoko ko e Kalofiama ia ke ne takimuʻa he konisitūtone, pea hoko ko e lao fakaangaanga, ke ʻaho mālōlō ai e fonua, ko e koloa ia e fonua. Mahalo ʻe lava pē ke tali, fehuʻi ʻuluaki, Sylvester. Mālō ʻaupito e faifekau pea ʻoku ke moʻoni ʻaupito ʻi hoʻo fakamatala. ʻOku ou manatu pē ki he efiafi naʻa ku fetuʻutaki atu ai, naʻa ʻoatu e foʻi efiafi ʻe ua, ko e foʻi ʻaho ʻe ua. Ko e Tuʻapulelulu e uike ni, pe ko e Tuʻapulelulu e uike kahaʻu. Ko fē pē Tuʻapulelulu ai te ke ʻatā, pea ta polokalama ai, ko e ngaahi ko e polokalama ai ʻe ʻosi uike kahaʻu. Pea naʻe ʻikai ke toe taimi hoʻo tala mai kia au, naʻe ʻikai ke toe fuoloa, ko e ʻalu atu pē, naʻa ke foʻi taliʻi mai pē ʻo tala mai, ʻa ia leva e Tuʻapulelulu ko ē ʻo e uike ni. Hangē pē naʻe lea pē Laumālie ʻiate koe, ko e ʻuhinga he ko e ʻaho mahuʻinga eni kiate au he ʻoku ou fakakaukau. Pea u hanga pē au ia ʻo tohi ʻa e polokalama fanongonongo he ʻaho ko ia. ʻO tohi pē au ko e tuku fonua ki langi. Naʻe ʻikai pē ke toe tatali au ia he ʻoku tohi polokalama, ko e ʻosi pē ko hoʻo tali mai ke ʻai he ʻaho ni. Pea u tohi ai pē au ki fanongonongo, pea ui pē au ko e tuku fonua ki langi. Naʻe ʻikai pē ke u ʻilo foki au ia kuo hala ʻoku fakahū ki Fale Alea. Naʻe ʻikai pē ke u fakakaukau ki ai, ka ko e aʻu ko ē ki he ʻaho ni ʻoku ou ʻohovale he ʻoku ou fanongo ki ai. Ki hono tali ko ia ʻe he Fale Alea ʻa e fakakaukau, nau tali ke hoko ko e talamuʻaki ia ʻo ʻetau konisitūtone. Pea ʻikai ke ngata ai ko e, nau hangē ko ia ʻoku ke fakamatala, kuo hoko ʻa e ʻaho 20 ʻo Nōvema, ko e ʻaho mālōlō ia ki he Tonga kotoa, ke fakamanatu ai e tuku fonua ʻi Pouono. Ka ʻoku se hanga foki ko e tala mai faifekau ʻoku ke ʻosi fakahā mai ʻe koe, ko e ngāue ni naʻe kamata ʻe Tupou ʻUluaki mo e kakai naʻa nau tā ʻi he Matavai kimuʻa. Ka ʻi he taimi mai ko ē kimui ni pea tau ʻauhia foki ʻetau ngaahi talanoa ʻatautolu he ngaahi kaveinga kehekehe mo lahi. ʻAlu atu, ʻalu ki he ngaahi kaveinga fakapolitikale. Ka ʻi heʻeku maʻu ki ai naʻa ke kau koe ʻi he tokotaha, naʻa ke hanga ʻo tuhuʻi tonu ʻa e foʻi kaveinga ko eni, ke foki ki Pouono, tuku fonua ki langi, ʻo ke ngāue mai ai ʻo hangē ko ē ʻoku ke fakamatala he taʻu ʻe ua ko eni. Pea ko e ʻuhinga ko eni kuo aʻu ki he tumutumu ko eni. ʻOku ou vakai hifo ki he ngaahi feituʻu ʻi ʻAmelika, ʻAositelēlia, naʻe Sydney, he homo polokalama naʻe fai ai. Fuʻu kakai ʻene tokolahi. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku fuʻu tokolahi pehē kakai Tonga he ngaahi feituʻu mo e meʻa ka ʻoku ou vakai hifo ke nau fiefia he tuku fonua. Naʻe anga fēfē hoʻo hanga ʻo toʻo e foʻi kaveinga ko eni, ke ke ngāue ai ʻi he ngaahi polokalama lahi ʻoku ke fai. Ko e hā e ʻuhinga naʻa ke mahuʻingaʻia ai he foʻi kaveinga ʻo e tuku fonua ki langi? ʻE Sylvester, ʻoku hangē foki ko e lave, ko e tama ʻoku natula. Ko e ngaahi meʻa ko eni he lea tuku fonua ia naʻe ʻikai ko au pē ia naʻa ku kamata. Naʻe ʻuluaki, ʻoku talanoa pē ko ē naʻe ʻosi talanoa ki ai ʻa Siosiua Toki. Talanoa ki ai e kau tangata. Naʻa nau talanoa nautolu ki he tuku fonua. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lave, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai e tangata tonu, ʻi he taimi totonu, mo e feituʻu totonu, mo e ʻuhinga totonu, ke toki fakahoko pē ʻe he ʻOtua ʻene ngāue. Ko e naʻa ku kamata ko ē ʻeku talanoa ki he tuʻi fonua, mo e ʻalu pē ʻaho mo e maama ange kia au ʻa e mahuʻinga ʻo e tuʻi fonua. Ko ia. Naʻe ʻikai ke pehē ia ke ʻaho pē taha e talanoa ki ai. Ko e lahi ko ē ʻeku talanoa ki ai, ko ʻene maama ange ia kia au ʻa e ʻū. ʻIlo ʻene fakamāʻopoʻopo kātoa ko ē ngāue ʻa Tupou ʻUluaki, aʻu ki he tau ko ē. Ko e tumuʻaki ia ʻene ngāue ko ʻene hanga momoi e fonua. Ko ia. ʻIlo ʻene ʻalu pē ʻeku talanoa ki he tuʻi fonua aʻu ki he fakamāʻopoʻopo. Ko e tumuʻaki e ngāue ʻa Tupou ʻUluaki, ko ʻene ʻave ʻa Tonga tuku ki he ʻOtua. Toki fai leva ʻe he ʻOtua hono fatu e meʻa kotoa pē he foʻi fuakava ko ia. Ko e ʻuhinga ia ko eni naʻe fai ai hono fuhuʻi ke ʻave ʻa e tuku fonua ko e talamuʻaki ia e konisitūtone. Ko ia. Koeʻuhi ko e konisitūtone, ko e koloa hifoaki ia, pea ko e point and place and time ia, naʻe fetaulaki ai ʻa e ʻOtua mo Tonga. Ko ia. Koeʻuhi he naʻe ʻosi ʻoatu pē ngaahi meʻa ia he tafatafaʻaki ke fai ai e fili ʻa Tonga. ʻOatu ʻa ʻAmelika, ʻoatu ʻa Pilitānia, ko Siamane, ngaahi fonua ʻau e ʻaho ko ia. Ko ia. Pea hanga leva ʻe Tupou ʻUluaki ʻo fai ai e foʻi fili poto. Kapau te ʻe foki hoʻo manatu ki he Tohi Tapu ē, Ko ia. Solo, ʻa e talanoa ko Solomone. ʻA e fekau ʻe he ʻOtua kia Solomone ke ne fili ko e hā e meʻa ʻoku ne fiemaʻu. Pea kole pē ʻe Solomone ia ʻa e poto ke fakamāuʻi ʻaki hono kakai. Ko e foʻi kole ko e poto ke fakamāuʻi ʻaki hono kakai. Ko ia. Tala ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻo fili poto, ko e kole poto te u toe ʻoatu au mo e ngaahi nāunau kehe. Tuʻumālie, pea ko hono fakamoʻoni ʻona eni. ʻI he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Naʻe kole pē Tupou ʻUluaki ia ke maluʻi mai mo tauhi mai. Ko ia. ʻA Tonga. Naʻe ʻi ai e taimi pau te ke manatuʻi Solo he 70 tupu, aʻu mai pē ki he 80 tupu siʻi. Naʻe māʻolunga e paʻanga Tonga ia, aʻu mai ki he paʻanga ʻAositelēlia ni. Naʻe māʻolunga e paʻanga Tonga ia, naʻe ʻi ai e sēniti ʻe 70 e paʻanga Tonga ia ʻi he tola Nuʻusila. Ko e foʻi taimi ia naʻa tau ʻiloʻi. Naʻe fakaʻāsili pē ʻe he ʻOtua ia mo hono tokoniʻi e fonua, ko e mataka, ko e siaine, ko e toki ʻauhia Tonga ia he hū mai ʻa e paʻanga mo e politikale ʻo kamata e tau ʻauhia ai he. Koeʻuhi he ko e kuonga hono fā, ko ē naʻa ne ʻomi meimei ʻomi kotoa e tekinolosia, ko e fefolauʻaki mo e ako mo e meʻa kātoa pē. Pea ko e foʻi taʻau ia naʻe kamata e tau afe ai. Kamata ko ē e tau afe ai. Tau kavahia mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e fakamanatu eni ia ʻe he ʻOtua ki Tonga. ʻOku ngali fakahua foki pea ʻoku ʻikai ke kakai ni ko e nau fefanongo nautolu ki ai. Naʻa ku ʻalu atu he 2018 ʻi Tīsema ki Tonga. Pea u ʻalu ʻo ʻaʻahi kia Sela Kāsinga. Ko ia. Ko Sela Kāsinga, ʻoku mau tautehina kui. Pea ʻoku tauhi ʻa Sela Kāsinga he ʻapi ʻo Pita Pua Lahi, lahi e tangataʻeiki pā, ʻoku ʻi ai ʻa Sela. Pea naʻa ku ʻalu ki ai he ko e natula pē ia ke ʻalu maʻu pē ki ha feituʻu ko ē ʻa Sela ʻoku ʻalu maʻu ʻo lave, ʻi ke talanoa. Pea ko e kau ia kupuʻi lea ʻa Sela ʻoku kei maʻu pē vitiō he malaʻe ko ia, ʻoku kei maʻu pē he talanoa mo Sela. Ko e lea ʻa Sela naʻa ne pehē mai kia au, Pita Siʻi, ʻoku ʻosi hanga ʻe Tonga ia ʻo liʻaki e ʻOtua. Ka ʻoku teʻeki ai ke tukuange he ʻOtua, kei pukepuke pē he ʻOtua Tonga neongo hono liʻaki ʻe Tonga e ʻOtua. Ko e lea naʻe fai ʻe Sela kiate au he ʻaho ko ia. Pea naʻe ʻi ai mo e lea ʻa Sela, Sela naʻe pehē ʻe Sela ia, ko e kuonga hono ono, ko e tuʻi eni te ne hanga liukavaʻi ʻa Tonga. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e liukava ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sela ia ko ha liukava kovi. Ko hono toe liukavaʻi e meʻa ʻoku tau tangutu ai, ke tau foki ki he meʻa ko ē naʻe tuʻu naʻa tau haʻu mei ai. He kuo ʻosi tau mole tautolu ia mei he ʻuluaki faʻunga muʻa. Tau ʻalu tautolu ia ki he tuʻunga ko ē. Ko e foʻi fakalea ʻa Sela naʻe pehē, ko e kuonga hono ono, ko ē te ne fai hono liukavaʻi ʻa Tonga. Ka naʻe ʻosi aʻu pē ʻeku ʻatamai ʻaku ia ki ai. ʻIlo ʻeku talanoa ko eni hangē ko hoʻo lave. Ko ia. Talu ʻeku kamata ʻeku talanoa he tuku fonua. Mo e fakamaama pē he ʻOtua aʻu ʻo mahino kia au. Ka ko e tumuʻaki e ngāue ʻa e ʻuluaki fā, ko hono ʻave ʻa Tonga tuku ki he ʻOtua ʻi Pouono. Ko ia. Ka ko hono fakaola ko ē ngāue, naʻe ko e fakaola ko ē ngāue ia ko e fakaola pē ʻe he ʻOtua mo hono Laumālie. Kapau naʻa ke meaʻi pē, pe naʻa ke laveʻi pē ʻa e anga e ngaahi kātoanga. Naʻe hanga ʻe he faiongoongo ko eni ko Sulieni mei ʻAositelēlia heni ʻo rate ʻemau polokalama ko ē naʻe ko mautolu naʻa mau ʻai foki ko e polokalama lele fuka. Naʻa mau kamata ʻi Brisbane he ʻaho 7 ko ē Nōvema. Naʻe fakafuofua he faiongoongo ko e toko 800 Tonga. Fakafuofua ko e 800 Tonga naʻe ʻi he kātoanga ko ē ʻa mautolu ʻi Brisbane. Pea Tokonaki 14, naʻe ʻai ke fai ai e kātoanga ʻa Haʻapai. Ka koeʻuhi ko e naʻe hoko he Tokonaki 14 ia ʻa e ʻaukai fakafonua ʻi Haʻapai. Pea naʻa ku talaange, tuku ʻa Haʻapai, feʻunga pē kātoanga ia ʻa Haʻapai mo e foʻi ʻaukai fakafonua. Pea ko e Tokonaki leva ko ē hono hoko e 21, naʻe kātoanga ʻa Nuʻusila. Pea naʻa ke laveʻi pē, naʻe meʻa ki ai e Taʻahine Pilinisesi mo e kau nōpele. Pea naʻe kau ia he kātoanga, tatau pē malanga, pea mo hono kātoanga. Pea naʻe fakanofo ai pea mo e kafa ai ʻi Nuʻusila. ʻOsi pē ko ē ʻa Nuʻusila toe hoko ai pē pea mo ʻAmelika ʻi LA, kātoanga LA. Naʻa ku ʻohovale au he fuʻu kakai ʻi LA lolotonga ʻenau hā ko ē. ʻEnau lockdown ʻi mo ʻenau. Ko e talanoa mālie ʻo LA, Sylvester. Ko e ʻosi pē kātoanga pea tā mai mei he kakai kau organizer pea ko e talanoa pē kau fefine taha ai mo ʻene tangi kau organizer, tā mai fefine. ʻE faifekau, ko e warehouse ko ē naʻa mau kātoanga ai, hanga mai pē ʻapi e kau polisi. Naʻa ku fehangahangai pē mo e ʻapi e kau polisi. Fonu ʻa tuʻa, fonu ʻa loto. Kae ʻikai pē ke ʻalu hake pē kau polisi, pea ko e lea e fefine naʻe pehē fefine kiate au, faifekau, mahalo naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tau puipui he kau ʻāngelo ia, taʻofi ʻoua naʻa ʻilo he kau polisi, mau kātoanga atu mei he kau hala ʻe taha. Kae lava e kātoanga tuku fonua. He naʻa nau kātoanga pē nautolu mo fakaongoongo ʻa e ua kau polisi ʻo taʻofi ʻenau kātoanga. Tokonaki leva hoko e lele fuka. Ko e Tokonaki hono hoko ko ē, ko e Sāpate pē ko ia. Naʻe fai ai, naʻe uki ai he Kōvana Vavaʻu ʻa e lotu taha ʻi Pouono. Manatuʻi ko e ʻaho 21 naʻe hoko e kātoanga e ʻaho 20. Ko e ʻaho ko ē naʻe hoko e ʻaho 20. Pea ʻaho Sāpate leva e ʻaho 21. Pea Tokonaki he 21, ko e Falaite ko e 20, 21. Pea Sāpate he 22. Naʻe uki ai he Kōvana Vavaʻu ʻo fai ai, ko e toki mamata ia he fuʻu lotu tokolahi pehē naʻe fai ʻi Vavaʻu. ʻI he Sāpate ko ia. Sāpate naʻa nau fakamanatu e tuku fonua. Pea naʻa ke laveʻi pē ʻa e kātoanga ʻi Senē mo hono fuʻu kakai mo hono kātoanga. Naʻa kau mo au ia Solo he ʻohovale. Hangē ko e lau ko ē ʻa ʻIloa, ko e manu ʻe kaho ke u lelea pē. Ko ʻeku sio ko ē ki he ola ia, ʻoku ʻikai ko ha ivi ia ha tangata. Ko e ivi ia ʻo e ʻOtua. Ka ko e hangē ko hoʻo fehuʻi naʻe fai, naʻe hoko ʻeku lele, ʻeku nofo motutuki he kaveinga ko ē ʻo Pouono, mo hono fakamaama pē au he Laumālie, ʻo aʻu ki ha tuʻunga ʻeku fakamāʻopoʻopo, ko e tumuʻaki ē naʻe fai e ngāue ʻa e ʻUluaki Fā, ko hono ʻave ʻa e fonua ʻo tuki he ʻOtua. Pea toki hangē ko e talanoa ko ē ʻi he Mātiu 6:33. ʻE tau fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo hono māʻoniʻoni, pea ne toki fakalahi, pea ne toki fakaai ʻe tau ngaahi meʻa kotoa. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi ngāue naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, ʻoku ʻikai toe kehekehe mo e lau ʻa Mātiu 6:33. Mahalo ko e kiʻi tali pē ki he fehuʻi ko ia, Solo, kātaki. Ko ia, faifekau, naʻa ku fai foki ʻa e fetuʻutaki tohi mo e Palēmia, ʻEiki Palēmia. ʻI he kaveinga ia ko e lahi ko e laulea ʻi he lotu mo e ʻaukai ʻa e puleʻanga, hangē ko e tautefito ke nau folau ko ē ki tahi ke ʻosi lave ʻilo pē ko ē e laulea ki ai. Ka naʻe ʻuhinga hano fakafehuʻi ʻona ki ai pe ʻoku moʻoni e ngaahi tukuakiʻi. Ka naʻe kau eni he konga ʻene tali, ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito e puleʻanga ia ʻi he tuku fonua ko ē naʻe fai ʻi Pouono. ʻA ia naʻe, hangē naʻa ku vakai au ko ē ki ai, ʻoku ʻosi hoko e foʻi kaveinga ia he foʻi taimi ko ia naʻe, taimi ko ē naʻa ne tala mai ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito e puleʻanga ai ʻi he tuku fonua ʻi Pouono. Mo ʻenau aʻu ko ē e folau ki Vavaʻu, ʻoku ou vakai hifo ʻoku nau ʻi ai ʻi Pouono. Pea naʻe mahino pē kiate au ʻoku fuʻu ʻalu e kaveinga ia ke toe fuʻu mahuʻinga ange, pea manakoa, pea ʻiloʻi, pea aʻu ē ki he puleʻanga ʻoku meʻa mai Palēmia ia ʻoku mahuʻingaʻia e puleʻanga ai. Ko ʻeku, where to from here, e polokalama ko ē, e tū. ʻOku mahino foki eni ko e ʻaho ni ko e tumutumu ia ʻo e ngāue naʻa ke fakahoko mo kinautolu kuo ke lave mai ki ai, ʻoku nau kau ʻi heʻene fakahoko e ngāue ko eni. Mo e fuʻu kakai tokolahi naʻa nau poupou ki he tuku fonua ki langi. Pea ko e ʻaho ni kuo tali he Fale Alea ke hoko, ke fakaʻilongaʻi ko e ʻi heʻetau konisitūtone, ʻe talamuʻa ʻetau konisitūtone, pea ke hoko ko e ʻaho mālōlō. Ko e hā leva ʻa e palani ke hoko atu, ʻa e kaveinga ke hoko atu ʻa e timi tū, pea mo e kakai kotoa pē, kakai Tonga kotoa pē, mo e kau Kalisitiane, ʻoku nau poupou ki he ngāue ʻoku fakahoko. Naʻe ʻi ai foki, ʻi ai foki e vīsone. Ko ia. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku feinga ke fakamaʻalaʻala kimuʻa ʻe Sylvester. Ko ia. Ko e tū ia ʻoku ʻikai ko ha tui fakapolitikale ia. He kapau naʻe ko ha tui fakapolitikale naʻe ʻi ai ʻemau kau fakafofonga Fale Alea, ʻoku mau teke. Ko ia. Ke mau ō fakafofonga Fale Alea. Pea ko e tū ʻoku ʻikai ko ha siasi ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke mau fokotuʻu siasi mautolu, mau takitaha ō pē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi kāingalotu ʻoku ou kau ai, pea ʻoku mau lotu pē he Sāpate kotoa pē. Pea ʻoku ou fiefia pē au he mau lotu he kiʻi kāingalotu ko ia. Ko e ngāue ko eni naʻe fai, Solo, ʻo hangē ko e lau, ko e ʻuhinga pē, hangē ʻoku ou tāpalasia, tapu pē pea mo e kāinga mo Fangatokoua Patoa. Ko ia. Hangē ʻoku ou tāpalasia ʻa e Fangatokoua Patoa he ngaahi polokalama. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke mahino kia nautolu, ʻoku ʻikai ke u teke ai ke u toʻo hake au ia e pesinolo haʻa taha, mo haʻane faikovi fakafoʻituitui haʻaku polokalama ʻo talanoa ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa au ia ai, ʻoku ou talanoa pē au he ʻīsiu mo e meʻafua ko ē ʻoku ui ʻoku tala e ʻakau lelei hono fua. Ko e meʻafua pē ia ʻoku ou ngāueʻaki. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou lea ʻaki. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ke fakamoʻoni pē koe Solo meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Ko hono tāpalasia pesinolo ia ʻoʻoku. Ko ia. Ka ʻoku teʻeki ai ke u talanoa pesinolo au ha meʻa ki he Patoa. Pea ʻoku ou fakalea tokolahi ʻaki e meʻa ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fanongo mai ʻa Fangatokoua Patoa ʻo ka tililo. ʻOku teʻeki ai pē ke u tinai ʻe au haku fāmili toto, pea u motu mo haku fāmili toto, pe te u kape ki haku fāmili toto, koeʻuhi ko e kehekehe ʻema tui fakapolitikale. Ko ia. Naʻa ku lea ʻaki tokolahi he meʻa ko eni, koeʻuhi he ko Tilila ʻoku ma tupu pē, tupu mei he tefito ʻe taha. Ko ia. Mei he tuʻunga fale taha. Pea naʻa ku lea ʻaki e meʻa ko eni, Tilila, pe ke kape koe ʻo tau ki fē ia. ʻE ʻikai pē motu ko tautolu ʻa tau. Pea naʻa ku lea ʻaki e meʻa ko eni, ʻe liʻaki koe he Patoa. Ko ia. Te u kei ʻofa pē au ʻia koe. Ko hono fakamoʻoni ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku personal feeling ia ʻaʻaku ki ha tangata ʻoku tui ki he Patoa. ʻOku ou talanoa pē au ʻi he ʻulungaanga mo e ʻīsiu ʻo ha tangata. Teʻeki ai ke u tākiekina au ia naʻe ʻalu mo hai, mo hai ha taha he meʻa. Ko ia. Pea tapu pē mo Piveni mo Tuki Uata. Teʻeki ai ke fanongo mai ʻoku ongo tokoua ʻaku ia ko eni, ʻoku ou tala atu ha ngaahi pesinolo ʻa teki ki ai. ʻOku ou talanoa pē au he ʻīsiu ʻoku na talanoa ai, pea u ripati pē au he meʻa ko ē ʻoku na talanoa ki ai. ʻOku ʻikai ke u toe talanoa au ki ha meʻa ʻoku fai he ʻosi ko ē ʻa e talanoa ʻīsiu. Ko e meʻa pē ʻoku ou talanoa ai, ʻoku ou talanoa fakaʻulungaanga pē au, ʻoku ou fakaʻamu pē ke maʻu he tokolahi he faʻahinga ʻoku nau siʻi loto mamahi mo faʻa kape au, ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Koeʻuhi ko hoʻo fehuʻi ko ē, ko e hā e meʻa ʻe hoko atu ki ai he kuo accomplish e meʻa ko ē naʻe tupu ko ē. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko atu ki ai ʻe Solo ko e talanoa ko eni ko ē naʻe fai ko eni ʻe meʻa. ʻE ʻIloa. Ko ia. ʻOku ou hangē ko e, ʻoku ou admire e gift ʻo Lavulavu, ka ʻoku ou ʻilo pē au e taimi ʻoku fakalaka he laine kulokula. Ko ia. ʻE u lea leva au ia kia Lavulavu, ʻe fakalaka he laine kulokula. Ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ki heʻene tala mai e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, te u poupou au. Ko e tangata ia ʻoku tau faʻahi ua maʻu pē tautolu, ko e pē poʻuli naʻa pehē ha taha ia ko ha ʻāngelo au, ka ko ha palōfita au, pea u haohaoa au. Pea ka tau fou tautolu ki he Tohi Tapu ʻo fakasio e kau palōfita, hangē ha neveneve tōnounou ia e kau palōfita. He ʻoku ʻia tautolu pē ʻa e poʻuli mo e ʻaho. Ka ko e neongo e pehē ʻa Lavulavu, fakatuʻunga ai e kakai tokolahi. ʻOku lahi e meʻa ia ʻoku ou saiʻia au ai ʻa Lavulavu. Ko ia. Koeʻuhi he ʻoku tangata pē mo Lavulavu, ʻoku ʻi ai pē sai ʻa Lavulavu, mo e kovu ʻa Lavulavu. Ka ʻoua ʻe hoko ʻene kovi ke te fehiʻa fakaʻaufuli ai kita ʻi ha lavulavu heʻene ngaahi meʻa ko ē ʻoku, ko ʻeku talanoa fakatātā pē ʻaku ia, ʻoku ou tui pē ʻoku mou ʻosi ʻilo pē moutolu. Tokolahi pē ʻoku lea ko e polokalama ka lavulavu. ʻOku ʻikai ko e PATOA pē ia. Ko e fatongia ko ē ʻoku mau talanoa mautolu ki ai, ʻa e tuʻu. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, lau ko ē ʻa ʻIloa. Ko e manu ʻe kaho ko e lelea. Ka mau ka ʻilo, ko e talanoa ʻa Sīsū, ka ʻilo ha tangata ha lelei, ka ʻikai fai e lelei ko ia. Ko e angahala ia. Fakahinohino ʻa Sīsū. ʻOku ou tui ka tau sio ki ha meʻa ʻoku ʻe lavea ai e fonua. Hangē ko e faʻa talanoa fakatātā kimuʻa. Faʻa toʻo mai e tokolahi ʻo fuatautau ʻo pehē ke tuku ʻeku lea kia ʻAkilisi he hangē ko ʻeku tamai. Fakamolemole ʻoku ʻikai ke u lea au ia koeʻuhi ko e sino ʻo ʻAkilisi. ʻOku kei lea pē ʻa māmani he ngāue ʻa Hitler naʻe fai, ʻa Sitālini, ʻoku kei lea pē ʻa māmani he ngāue ʻa e ngaahi taki kehekehe. Koeʻuhi he ko e fai tuʻutuʻuni ko ē ʻeku tamai ʻa Palu, ʻo hala ko homau kiʻi fāmili pē faingataʻaʻia. Ko e fai tuʻutuʻuni ko ē ha taki ha puleʻanga, ʻoku kavahia ai e fonua kātoa mo e fāmili kātoa mo e siasi mo e komuniti. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou lea ai ki he ngaahi mapa, ʻoku ou kole fakamolemole ki he kakai. Kapau ʻoku ou lea ki ha hingoa, ʻoku ʻikai ke u lea au ia koeʻuhi ko hono tangata mo ʻene tamai. ʻOku ou lea pē au koeʻuhi ko e ʻīsiu. Pea ʻoku ʻikai ke lea e tuʻu ia ʻi ha meʻa fakafoʻituitui. Ko e kaveinga ko ē ʻoku talanoa ki ai e tuʻu, ko e mau ʻilo e meʻa ʻe lelea e fonua ko Pouono ka mau teke ʻa Pouono. Ka ʻoku ʻilo ha meʻa ʻoku lolotonga fai he fonua ʻoku fehālaaki, ʻe tapu pē mo e tangataʻeiki palēmia ʻe Solovesitā. ʻOku ou pehē pē au ki he palēmia ke ne manatuʻi maʻu pē ʻoku ʻi ai ʻene kapineti. ʻOku ʻi ai ʻene kau seniale ko e minisitā, ko ʻene kakai faleʻi. Koeʻuhi naʻa faifai, kuo tuʻu ʻoku falala ange ia ke faleʻi ʻa Lavulavu. He faleʻi ʻene kau, ʻe fua ʻene kau minisitā ka falala ange ia kia Lavulavu. Ko e ngaahi lea ko ia, ko e lea fakamanu ʻe kaho pē. ʻOku ʻikai ko ʻeku lea ko ia ʻoku ou pehē ʻoku kovi, ko ʻeku lea pē ko e meʻa ʻe lelei fakalūkufua ki he fonua, mo e meʻa ʻe lelei fakalūkufua kia tautolu. ʻOku ou tui ko e tuʻunga ko ē ʻoku mau hoko atu ai e ngāue, ko Pouono ia heʻikai ke, manatuʻi ko e tuʻu ko ena Pouono ia, ko e meʻa ia ʻe fai fakataʻu. Ko e tuʻu ko ē ʻa muli ni ia, ʻe hangē ʻa Pouono ia, ko e niu ia ko ē ʻa e kau Siaina. Kātoanga pē, Siaina kotoa pē ia ʻi māmani feituʻu ia, nau kātoanga pē nautolu. Pea hangē ia ko e Pāsova ʻa e kakai Siu, hangē ia ko e Ramadan. ʻE hoko e tuku fonua ia ʻa Tonga, ko e foʻi benchmark ia ke fua ki ai, pea ko e foʻi hangē ia ha foʻi tongatei ia he ngaahi fonua kātoa ʻi māmani. ʻE, te ai ʻaho ia te tau puni ha tau tau ia Solo. ʻE kei fai pē he kakai pea ʻe ngalo hotau hingoa ʻo tautolu. ʻE kei manatuʻi pē ʻa Tupou ʻUluaki mo ʻene tuku fonua ki he ʻOtua. ʻE ngalo hotau ngaahi hingoa ʻo tautolu. ʻE manatuʻi e kakai ia ko ē nau tā e vai ko ē tau. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e tuʻu he hala fononga ko eni. ʻOku teʻeki ai ke, ko e accomplice ko ē ʻo e tuku fonua ia. ʻE toki hoko ia he ʻaho mālōlō ko ē 2021. Ko ʻene toki accomplish ia, ko e tuku fonua, ha mau ō atu ki Vavaʻu, ʻo tuʻu ai he ʻapi ko Pouono, ʻo mau hiva ai ko e ʻapi fonua tuʻu. Ko ʻene toki accomplish ia, ko e tuku fonua ia. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko e tuʻu he taimi ni, mau nofo he tuʻunga ko ē naʻe kole ai e ʻEiki e kātoanga ʻa Seme, ko e manu ʻe kaho ke mau lelea pē. Mālō ʻaupito e faifekau, ko e ongoongo fakafiefia ia, pea ʻoku tau hanganaki atu ki ha fuʻu kātoanga lahi moʻoni ʻi he ʻaho 20 Nōvema 2021. Kātoa ki Pouono ia. Kau kiʻi afe mai muʻa mei he, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e ngāue lahi ko ia ʻoku fakahoko. Pea ʻoku fiefia e kakai tokolahi pea mo e fonua ʻi he ngāue ko ia ʻoku fakahoko. He ko e ngaahi ngāue eni, ʻoku ʻikai ke ngata heʻene fakalaumālie, ka ʻoku fakamolale ki he kakai, ʻa e ngaahi ngāue lelei ko eni. ʻOku tokoni lahi ia ki he society, ki heʻetau society Tonga, ʻi heʻetau moʻui. Pea he ʻikai ke lava ai ke tau fakasiʻisiʻi e ngaahi ngāue pehē. Ka kau kiʻi afe muʻa ki he Fale Alea he ʻaho ni, ko e ʻuhinga naʻe tali mei ai ʻa e foʻi lao ko eni. Ko e taha e meʻa naʻe ongo mai mei Fale Alea he ʻaho ni, ko hono fakahū ko ia ʻe he kau fakafofonga ʻe toko hiva ʻo e PATOA, pea kau atu ki ai pea mo e tokoni palēmia lolotonga, ʻOnapolo Vuna Faʻotusia. Naʻa nau fakamoʻoni ʻi he tohi ko ia ke, ko e, ʻa ia ko ʻeku ui ko e vote of no confidence motion. ʻA ia ke fakamālōlooʻi ʻa e palēmia ʻoku taʻefalalaʻanga. Pea ʻoku tui pē ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ʻa e tohi ko eni. Ko e hā haʻo vakai ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e vote of no confidence? Ko e foʻi vote of no confidence ko eni, ko e foʻi vote of no confidence mālie taha eni ʻoku ou fanongo ai ha vote of no confidence. Ko ia. Talu mei he kamataʻanga mai ʻetau liliu puleʻanga ko ē mei he 2010, teʻeki ai ke ʻi ai ha puleʻanga mei ai ʻe taʻe fai ai ha vote of no confidence. Of no confidence. Ko ia. Tuʻi Makano, vote of no confidence. ʻA e ʻAkilisi, vote of no confidence. Ko eni ko e Pōhiva Tuʻiʻonetoa eni, ʻoku vote of no confidence. Sai. ʻI he tuʻunga ko ē ko ia ʻe Solo. Ko ia. Te tau analyze ʻo leva ko e hā e ngaahi makatuʻunga naʻe fai ai hono fokotuʻu ke vote of no confidence. Ko ia. ʻA e puleʻanga. Ko e puleʻanga ko ē ʻo Tuʻi Vakanō, ʻoku ou pehē, ke mālōlō pē foʻi vote of no confidence ko ia, koeʻuhi ko ʻenau feinga pē ʻanautolu ia ke tuku hifo koeʻuhi ko e palēmia houʻeiki. Ko ia. ʻOku hono fakakātoa ʻona ia, ko e foʻi poini pē ia, ko e ʻikai ke loto e kau fakafofonga e kakai, pe ko e tau pehē ko e PATOA, ke palēmia ha houʻeiki. Houʻeiki. Tau ueʻi ʻe tautolu ia meʻa ko ē ke tafaʻaki. Ka tau toʻo mai pē ongo foʻi vote of no confidence ʻe ua ko eni. Ko ia. Ke tau fuatautau ai. Ko e palopalema e vote of no confidence ko ē ʻi he puleʻanga ʻa ʻAkilisi Tapumoia. Ko e palopalema, ko e outvote. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ki he ʻuhinga ko ē naʻe fai ai e vote of no confidence ia, naʻe fuʻu mālohi ʻaupito e ngaahi ʻuhinga ia. Ko ia. ʻA e ngaahi tōnounou ia ko ē ʻa e puleʻanga. Ka te ta toki foki mai ki mui ia. Ko ia. Ko e foʻi vote of no confidence ia ko eni, ʻi heʻeku vakai fakafoʻituitui tauʻatāina pē ʻaʻaku ia, foʻi ʻuhinga lalahi pē ia ʻe ua ʻe, Ko ia. Solo. ʻUluaki pē ia ko ʻenau pesinolo, koeʻuhi ko e ʻikai ke nau saiʻia ʻia Lavulavu. Ko ia. Ko au foki Solo ʻoku ou manako maʻu pē he talanoa hangatonu, ē. Ko ia. Pea ko hono ua, ko e fiemaʻu pē ia ke nau toe foki ki he mafai. Ko ia. Ka ko hono palopalema eni Solo. Ko kinautolu ko eni ʻoku nau hanga ʻo patisini ko eni ki he vote of no confidence. Ko ia. Naʻa nau ʻosi fakalele ʻe nautolu e puleʻanga naʻa tau toki situʻa mei ai. Ko ia. ʻOsi ʻa nautolu fakalele situʻa ko eni. Ko hono fakatuʻutāmaki ia ʻetau fakalele ha puleʻanga pea tau tuʻu hake ko e vote of no confidence ha puleʻanga ʻe taha. Ko ia. Koeʻuhi he ʻe toʻo mai e ngāue ko ē he taimi naʻa nau puleʻanga ai, ʻo fuatautau ʻaki ʻa e puleʻanga ko eni ʻoku nau ʻohofi ke vote of no confidence. Ko ia. Ka ko hono ngaahi fehuʻi leva ʻe pehē. Ko ʻenau ʻuhi ko Lavulavu. Naʻe kau ʻa Lavulavu he puleʻanga ko eni, ʻoku kau tama ko eni, ʻoku nau hanga vote of no confidence he puleʻanga ko eni. Ko e tali ʻio. Ko ia. Naʻe ʻi loto ʻa Lavulavu he puleʻanga ko ia, ko e tali ʻio. Sai, puleʻanga ko eni ʻoku nau e ʻaho ni. Ko ia. ʻOku kau ʻa Lavulavu ai, ʻio. Sai, ʻoku na tatau lōua e puleʻanga naʻe toki ʻosi, mo e puleʻanga ko ē ʻaho ni. ʻA ia ʻa Lavulavu, koeʻuhi ko e hingoa Lavulavu naʻa nau makatuʻunga ʻenau ko e vote of no confidence. Ko ia. Ko e fehuʻi ko ē hono ua, ʻoku kau ʻa Lavulavu hono fakalele puleʻanga ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ngāue ʻa Lavulavu he puleʻanga ko eni. Ko ia. ʻOku ʻikai ke kau, ʻoku ʻikai ke ngāue fakapuleʻanga ʻa Lavulavu pe minisitā ʻa Lavulavu. Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi he puleʻanga kuo ʻosi ʻa Lavulavu, naʻe hoko ʻa Lavulavu ko e minisitā. Ko ia. Tau hanga fuatautau e ongo palēmia, palēmia e puleʻanga kuo ʻosi mo e palēmia ko eni. Naʻe ʻosi lea tuʻo taha e palēmia ko eni ko e puleʻanga kuo ʻosi, ke ueʻi e lao ki he tafaʻaki, ka nau lele taʻefakalao. ʻIo, ko e tali ia. Ko ia. Ko e kau tama eni naʻa nau lele taʻefakalao, ʻo muimui he tama ko ē naʻa ne fakalele puleʻanga taʻefakalao. Ko nautolu eni ʻoku nau tuʻu hake ʻaho ni, ʻo voice of no confidence e puleʻanga ko eni. Sai, ko e fehuʻi leva. Kuo ʻosi lea tuʻo taha e palēmia he ʻaho ni, ke fakahoa e palēmia kuo ʻosi honau taki e kau tama ko eni, mo e palēmia he ʻaho ni. Kuo ʻosi lea tuʻo taha e palēmia he ʻaho ni, mo ha ngāue ʻoku ne fai, ke ueʻi e lao ki he tafaʻaki, kae fai e ngāue, ko e tali ʻikai. Teʻeki ai ke fai he puleʻanga ia ko eni ha meʻa. Sai. Ko e taha e kau minisitā ʻoku nau fai e voice of no confidence. Ko ia. Naʻa ne lea ʻaki ʻa e lea ko eni. Pea ʻoku fakamoʻoni e tokolahi ia ki ai, naʻa nau talanoa pēsinolo mo e tokotaha ko eni. Naʻe fehuʻi ki ai pe ko e hā e ʻuhinga naʻe tuli ai he palēmia mālōlō ʻa ʻAisake Eke. Ko e tali ena e minisitā ko ia. Fuʻu faitotonu ʻa ʻAisake Eke. Ko ia. Ko e tali e minisitā ko ia. Ko ia. Sai. Mahino mai ko e puleʻanga ko eni, ko e kau tama ko eni, ʻoku voice of no confidence, naʻe tuli e kau minisitā ai, ko ʻenau faitotonu. ʻAisake Eke, ko Siaosi Sovaleni, Tēvita Lavemaau, ko Feʻao Vakatā. Ko ia. Naʻe teʻeki ai ke ʻasi mai ʻa e fakaʻilo ia ʻenau ngāue hala ke makatuʻunga ai hono tuli nautolu. Puleʻanga ko eni, ʻoku fai ki ai e vote of no confidence. Kuo tuli he palēmia ko eni ha taha. Koeʻuhi ko ʻene fuʻu faitotonu. Teʻeki ai. Ko ia. Tuku muʻa Solo ke ta toe heke fakapotungāue ʻo compare. He ko e kau tama ko eni ʻoku voice of no confidence, naʻa nau minisitā ʻi he puleʻanga kuo toki ʻosi. Ko ia. Ko e ongo minisituli ʻe ua, ko e ongo minisituli māʻolunga taha ia mo mahuʻinga taha ia he ngaahi fonua, ko e ongo minisituli ʻoku ui ko e Ministry of Health, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e fonua, ko e Ministry of Education, koeʻuhi ko e tuʻunga fakaako e fonua, ke fai ʻaki hono fakalakalaka, he ʻoku hanga he ako ʻo supply e potungāue. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha potungāue taʻe supply mei he falemahaki, ʻoku supply mei he potungāue ako e kau ngāue. Ko ia. Tau compare leva, ʻa e minisitā ako ʻoku kau he fakamoʻoni he tohi ko e voice of no confidence, mo e minisitā ako e ʻaho ni, mo ʻena performance. Ko ia. Sai, minisitā ako ko ē kuo ʻosi. Naʻe ʻi ai nai ha ngāue fakapone ai? ʻIo. Naʻe ʻi ai nai ha tuli e kau CEO ai ko ʻene taʻefiemālie he performance e kau CEO? ʻIo, ko e ʻikai ke fai hono loto ke fakapone. Sai, minisitā ako e ʻaho ni. Kuo tuli nai minisitā ako e ʻaho ni pe fai ha fakapone ai? ʻIkai. Quality ʻena ngāue. Tuʻunga ko ē ako he taimi naʻe minisitā e tama ʻoku kau he fakamoʻoni he voice of no confidence. Kau ia he taimi māʻulalo taha ia e ako, mo e taimi naʻe kē taha ai e ngaahi kolisi mo e ako. Ko ia. Ko e ngāue ako he ʻaho ni, he puleʻanga he ʻaho ni, mo e palēmia, mo hono kapineti he ʻaho ni. Ko e potungāue ako eni, kuo nau fokotuʻu ʻa e ngaahi ako tokamuʻa lahi taha. Fokotuʻu mo e ako ʻo e kau drop out. Ke toe ʻi ai ha faingamālie e kakai naʻe teʻeki ako ke nau toe foki ki he ako. Ko ia. Toe fokotuʻu mo e ako vocational. Ko eni naʻe fai hake tohi, fakahīkihikiʻi e lahi lava he lautohi puleʻanga he sivi hū, koeʻuhi ko e fakahū he silapa, ke fai ha sivi mid-year ʻa e ngaahi lautohi, ʻa e ngaahi kalasi sivi, ke toki sivi he sivi hū he fakaʻosi. Ko ia. ʻOsi mahino mai leva ʻa e kehekehe ʻaupito ʻa e potungāue ako kuo ʻosi mo e potungāue ako e ʻaho ni. Ko ia. Potungāue moʻui. ʻOku kei lekooti ʻa e minisitā moʻui ko eni ʻoku kau he fakamoʻoni he tohi e Voice of No Confidence ʻi he fakamole lahi taha he ngaahi folau ʻa e minisitā ako ko ia. Ko ia. Fua fatongia, fakahoa mo e fua fatongia ko eni ʻo e minisitā ako he ʻaho, ʻa e minisitā moʻui he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha, ko e health, Ministry of Health, lahi taha ai e fakamole ʻa e puleʻanga he ngaahi, ʻi he kau ngāue fakapuleʻanga, puleʻanga ko eni naʻe toki ʻosi. Ko ia. Kau ai hūfanga pē, fakatapu mo e palēmia ʻaho ni, fakamole he palēmia he ʻaho ni, palēmia kuo mālōlō, ko e kau fakafofonga ʻi he Fale Alea, ʻA e fuʻu fakamole kotoa ko ia he taimi ko ē. Sai. Potungāue Moʻui he taimi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha toe Potungāue Moʻui te nau lava mateuteu taha ka hoko e penitēmiki, mo ne maluʻi e penitēmiki ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha keisi ʻi Tonga, ko e Potungāue Moʻui ko eni. Malu, up to date mo ʻenau ngaahi meʻangāue ke tali e fakatuʻutāmaki, Potungāue Moʻui ko eni. Pefē MOI? Pefē MOI? Teʻeki ai ke ʻi ai ha puleʻanga, talu mei he kamataʻanga ke langa e ngaahi fale langalanga ʻoku fiefia e kakai fefine he ʻaho ni. Ko e fale langalanga eni ʻe tolu eni kuo ʻosi. ʻIkai ke ʻi ai ha puleʻanga te nau recover e ngaahi ʻapiako lalahi, primary, high school, ko e Potungāue Ngāue ko ē he ʻaho ni. Ko eni ʻoku accomplish ʻenau misiona ke fale 200 ʻi Tīsema. Ngāue. ʻOku fakaʻamu pē au ia Solo ke fanongo mai e kakai heʻeta polokalama he ʻaho ni, fanongo mai e kau taki lotu mo e taki e fonua he ʻaho ni, ʻa e kaveinga ʻo e voice of no confidence. Ko e meʻa kotoa pē te tau fua, te tau fua ʻaki ʻa e fua e ngāue. ʻOku ʻikai ke fua ʻaki. Ka ko hono faingataʻa e tohi voice of no confidence ko eni, ʻa e kau tama ko eni he naʻa nau ʻosi fakalele puleʻanga, pea naʻa nau maʻu potungāue, minisitā, pea ʻe fua tautau ʻe he kakai ʻenau performance he naʻa nau minisitā ai. Mo e taimi ko eni ʻoku nau voice of no confidence, mo e performance ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Ko ʻeku sio ko eni ki he voice of no confidence ko eni ē. Ko e taha eni ia ʻo e ngaahi ʻakafute ʻa e tēvolo, he ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha puleʻanga ia ʻe Solo. Talu mei muʻa ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻe fai ʻa e lotu ʻaukai, ʻe fai ʻa ha lotu fakafonua, ʻo ʻe fakamāʻopoʻopo ʻetau meʻa kotoa pē ki he meʻa fakalaumālie, Solo. ʻE fakamāʻopoʻopo ʻetau meʻa kotoa pē ki he fakalaumālie. ʻIlo e meʻa ʻoku fakaofo ai, Solo. Ko e ʻosi pē ko ē ʻenau fakahū ʻenau voice of no confidence, pea tali mai mei Fale Alea pou 6. Ko e foʻi meʻa ia te ne hanga fua tautau ʻenau foʻi voice of no confidence. Moʻoni lā. Ko e tuku fonua ʻi pou 6, mo e ngāue ʻa e ʻOtua mo e meʻa fakalaumālie. Ka ko e anga ia ʻeku sio pē ia ʻaʻaku ʻe Solo, fakamolemole pē. ʻOku mahino ʻaupito e faifekau e fakamatala ʻoku ke fakahoko. Naʻa ku ʻoange pē ʻa e tohi he ʻaho ni ki he Palēmia, ʻEiki Palēmia, ʻo kole ki ai ke ne fakamaama mai ʻa e tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku teʻeki ai ke hanga he, teʻeki ai ke maʻu mai haʻane tali, ʻa ia ʻoku ʻuhinga he naʻe ʻikai ke Fale Alea he ʻaho ni. Pea ka ʻoku ou vakai hifo ki he ongoongo ko ia ʻa e taha e ngaahi newspaper, ʻa e ngaahi website ʻa e Kaniva. ʻOku naʻe fakahā ai ʻa e fakamatala ai, ko e fakamatala ʻa e Tokoni Palēmia, ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku nau loto ai ko ē ke fai ʻa e vote of no confidence. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau fiemālie ki he puleʻanga ko eni hono fakalele ʻe Lavulavu pea mo e Palēmia, ʻEiki Palēmia, ko e poini ʻe taha naʻa nau tuʻu ʻi hangatonu mai. Ko e poini leva ʻe taha naʻa nau pehē, kapau ʻe ʻiloʻi ʻe he tuʻi, kapau ʻe ʻafioʻi ʻe he tuʻi, ʻe he kau houʻeiki nōpele, ʻoku ʻikai ke fiemālie pe lākoifie e tuʻi ki he Palēmia mo e puleʻanga ko eni, ʻe fili kotoa e kau nōpele ia ʻi he tafaʻaki ko eni ʻoku nau fai e vote of no confidence. ʻA ia ko e ʻuhinga leva, ʻoku ʻi ai ʻa e palopalema ia hangē ʻoku ʻikai ke lākoifie e tuʻi ia, ke fiemālie ki he ngāue ko eni ʻoku lolotonga fai he puleʻanga ko eni. Pea ko hono tolu leva naʻe pehē he ʻatikolo, ka fai ʻa e vote of no confidence, ko e toko ua pē te na nofo he tafaʻaki ʻe taha, ko e toenga ia kau minisitā mo e kau fakafofonga ʻa e PTOA, te nau ʻi he tafaʻaki nautolu ʻe taha. Ko e Palēmia pē, pea mo ʻAkosita Lavulavu. Ko naua pē te na ʻi he tafaʻaki ʻe taha. ʻE Solovesitā, fakamolemole. Ko e hā ko eni, ko e hā ko ē, kautaha mītia naʻa nau tuku mai ai? Ko e Kaniva. ʻE Solo, ʻikai ke u ofo au, kapau ko e Kaniva naʻa nau ʻomai ʻa e ongoongo ko ia. ʻOku ʻikai ko ha toki foʻi ongoongo. Fakamolemole. Ko ia. Pea ʻoku tauʻatāina pē Kaniva ia heʻene sio. Ko ia. Naʻe ʻi ai meʻa mālie ia Solo ko e kehekehe, ko e ongoongo ko ena kaniva ko ʻilo ko e meʻa tatau pē fetuku he kaniva fale ʻaki e tilila. Ko ia. Hanga tilila ʻo ʻai ke lea ko eni, ke ʻilo ʻe ha taha ko ē ke ʻafio e tuʻi ia ki ha meʻa ko ʻene laivi pē ʻoku ʻafio ki ai. Ke ʻafio mai ʻa ʻene ʻafio ki ha taha ʻoku ne kape nautolu. Ko ia. Ko e tui ko e faʻahinga ongoongo ko eni ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo, pea ʻoku hangē pē ko e ngaahi ongoongo ko eni ʻoku hake ko ē ʻi loto. Ko ia. Pea ʻoku ou tui au ia ka ʻoku ʻi ai ha palopalema ia ʻi he meʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē au ia ki he kau minisitā. Ko e meʻa ko e ngāue ʻoku lea. Ka ko e meʻa ʻoku nau ʻikai ke nau fiemālie he palēmia. Ko e palēmia ʻoku nau ʻi he kapineti. Ko ia. Nau lea ki he palēmia. Nau lea kia Lavulavu. Ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ou lea atu ai au kia Lavulavu, ka ʻikai ke nau lea nautolu. Ko e anga ia e ngāue. Moʻoni. He ko e tui ko ē ʻaʻaku ko e fakamatala ko ena, ko e fakamatala pē ia ʻa e tokoni palēmia Ko ia. ki kaniva. Ko ia. Ko e faʻahinga talanoa ia ko ia ʻoku tonu ke ʻai ha foʻi. He koeʻuhi, he ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoku pule ʻa e kapineti mo ʻenau fai tuʻutuʻuni mo ʻenau fakamatala. ʻOku ʻikai ke fai tuʻutuʻuni tokotaha pē palēmia. Ko ia. ʻOku ou tui au ia ʻoku fuʻu ngalivale ia ke fai tuʻutuʻuni tokotaha pē tangataʻeiki palēmia, taʻe fou he founga ngāue ko e kapineti. Pea toki paasi mei he kapineti ʻenau ngāue ko ē ʻoku fai. Pea hangē ko fiekau e palēmia, tangataʻeiki palēmia, he ngāue ʻa e minisitā paʻanga, ʻikai. Ko ia. Fiekau e palēmia he ngāue ʻa e minisitā ako, ʻikai. ʻOku fai takitaha lelei pē potungāue ʻa e puleʻanga ʻi heʻenau ngāue ʻanautolu. Ko ia. ʻOku tui ko ē ʻaʻaku, ʻoku ʻikai ke foʻou kia au e ongoongo ia ʻa Maitonga, pea mo Kaniva, ko e ongoongo ia ko ē, ʻoku ʻikai pē ke u falala au ki ha ngaahi ongoongo ʻoku ʻomai pehē. Pea ʻoku ou tui ko e ongoongo pē ia ko ena, ko e fakamatala pē tokoni palēmia. Ko ia. Ka, ko e hangē ko ʻeku lave, Solo, ko e meʻafua ko ē, ko e kakai lelei, ko e lotu. Ko e meʻafua e kakai lelei, ko e ʻulungaanga. Ko ia. Ke reflect e lotu ia nautolu. Pea ʻilo e kakai ko eni ʻoku nau fai e voice of no confidence, ko e kiliʻi lotu. Pea ʻoku ou ʻilo pē au e kakai ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u manavahē au ke u lea ʻaki e meʻa ko ia ki he kakai ko ia. Ko e, naʻa nau fakalele puleʻanga ko eni kuo ʻosi. Ko ia. Naʻe hangē ʻoku tukutukunoaʻi e lotu he puleʻanga kuo ʻosi. Ko ia. Pea ʻoku kau ia he ngaahi taʻau e ʻoho ʻa e fili ʻi he puleʻanga ko eni, koeʻuhi ko e manga puleʻanga ko eni ʻo fai e lotu. Pea hangē ko ʻeku lave he ngaahi polokalama. Ko ia. Kapau ʻoku fai fakamuʻomuʻa nima e lotu he palēmia, pea mo Lavulavu mo e kakai ko ia. ʻE fua pē ia ʻenau tolu fakafoʻituitui. Ka ko e meʻa ko ē ki he kau faifekau ʻoku nau ō mai ʻo fai e ngāue ʻi he ngaahi ouau, ko e ʻosi kia velenga ia e kau faifekau ko ia, ko e ngaahi siasi kuo ō mai, mo e kakai e fonua ko ia. Ko ʻetau ngāue ʻatautolu, tau takitaha pē tautolu ʻetau faianga ʻe Solo. Ko ia. Kapau ko e kaveinga ko e kemipeini, ʻe fua pē ia he kau ʻatamai kemipeini kuo mau fai e lotu, ʻenau ʻatamai kemipeini he lotu. Ka ko e meʻa ko ē ke siʻi ō mai e kau taki lotu, mo e ngaahi siasi, mo e ngaahi hiva, ko e moʻui ia e kakai ko ia naʻa nau mau fai ʻa e lotu mo e ʻaukai. Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻikai ke u tui ai au ki he fakaangaʻi e lotu mo e ʻaukai. Ko ia, ko ia. He ko hono fakamoʻoni eni Solo, ko hotau natula fakatangata. Ka ʻai ʻeku misinale, pe ko ʻeku vahe 10 ka u ka sio hifo ʻoku 1000, te u laulau ʻe au ʻoku ʻave ia ka ʻikai ke totongi ʻeku hila. Ka fai leva haku taʻu 21 ʻaku hoku foha, pea u fakamole ʻa e mano ʻoku ʻikai ke u lāunga. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai au ia ko e siokita ai. ʻE ʻai e meʻa ko ē ki he ʻOtua pea tau laulau ai, pea ʻai ko e meʻa ko ē ʻaʻaku. Pea u fakamole lau mano au, ʻikai ke toe fakaʻuhiʻuhinga au te u kai ke. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ia mo e kakai ko ē ʻoku nau fakaanga e lotu ʻaukai. Ko e kakai pē ia ʻoku moʻui fakakakano. Ko ʻenau fakaʻuhinga ʻenau tolu e kiʻi silini ko ē ʻoku fakamole, ko ʻetau ngāue ʻatautolu ki he ʻOtua, ʻoku tau lī ʻetautolu e sāvolo. Hanga ʻOtua ʻo kumi mai e ngaahi investor ke fakafonu mo fakamāʻuiʻui ʻa Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻaku ko ʻene ʻosi e penitēmiki ko eni, ʻe sio ʻa Tonga ki he māʻuiʻui mo e meʻa kuo teuteu ʻe he ʻOtua he ngāue ko ē naʻe lotu ʻaukai ko eni. ʻUluaki, ka ʻoku sio mata pē tautolu e ʻaonga e lotu ʻaukai, teʻeki ai ke maʻu ha ʻa keisi Tonga. ʻE ʻalu pē ke ʻosi, ʻoku teʻeki ai pē ke maʻu ʻa Tonga ha keisi. Pea ko hono ua, te tau sio tautolu ki he mafi ʻo e ʻOtua mo e ʻaukai ko eni fai fakafonua, ʻe ʻosi e pandemic, he kuo ʻosi talitali. ʻOku talitali e ʻOtua ia mo ʻene ngāue ke fai maʻa Tonga, ʻoku teʻeki ai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tukuange ʻa Tonga. ʻOku ou tui au ko e ongoongo ko ē ʻa e kaniva ia, ko ha ongoongo falalaʻanga, teʻeki ai pē ke u falalau ka ko e ongoongo ʻa e kaniva, tapu kaniva. ʻOku ʻikai toe kehe kaniva mo e mai Tonga, pea pehē foki kia Tilila. ʻOku nau foʻi, kapau te u tānaki tuʻunga, ko e kau laini taha kātoa pē tautolu. Ko ʻetau kau Fale Alea foki faifekau nau toko 26. ʻA ia ko e toko hiva ko eni e kau PTOA, mo e toko taha, mo e tokoni palēmia ko eni he taimi ni, 10, 10 ki he 16. ʻOku te sio atu kita ki ai ia. ʻOku fuʻu tuʻu pē ia ko ia ia, ʻoku ʻosi tuʻu foʻi pē ia he tau sio atu ko ē ʻi he pāloti. Ka ko ʻeku feinga ʻaku ia ke u fakatalanoa, ko e hā e faʻahinga motive naʻe fai ai ʻa e ngāue ko ē. Ko e hā hono ʻuhinga totonu ke tokosiʻi ha te kiʻi kulupu pea fai leva ha vote of no confidence. Ke ʻuhinga he ʻoku ʻi ai hono ola mo hono nunuʻa ki he fonua. ʻA e ngaahi ngāue kotoa. Pea neongo ko e faʻahinga process fakatemokalati pē ia ʻoku naʻe fakakau he tau liliu ko eni ki he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai pē totonu ia ʻanautolu ke fai e vote of no confidence. Tafaʻaki foki ʻe taha, kapau ʻoku ko e puleʻanga ko eni ko e kapineti, ʻoku neongo ʻenau tokolahi, kapau leva ʻoku ʻi ai ha faʻahinga feʻitaʻaki ia mo ha faʻahinga vā ʻi loto ko e ʻuhinga ko Lavulavu. Pea ʻoku ou tui ʻe vakai leva e faʻahi ʻe taha ko e faingamālie eni ke fakahū e vote of no confidence. Naʻa lava ke nau toe mafuli mai ke nau puleʻanga. ʻI he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e kau PTOA mo e tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai he ʻaho ni. Hangē ko e naʻa ku faʻa ʻeke kia nautolu. Ko e sio atu ko ē ʻa e kakai ki he meʻa kotoa ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke nau competent nautolu ke nau fakalele ha puleʻanga he taimi ni. Ko e ʻuhinga he ʻe anga fēfē hono veteki ha puleʻanga ʻoku lele, kae ʻalu atu ha puleʻanga ʻoku teʻeki ke maau ʻenau tuʻu ʻanautolu ke fakalele te tau, ko e fehuʻi ia ko ē ʻoku ou ʻoatu. Ko e hā leva e ola ʻe ʻomai he vote of no confidence ko eni ki he kakai. ʻE anga fēfē leva, hā leva e meʻa fehangahangai mo e kakai ʻi hono fakahoko e faʻahinga ngāue ko eni. Ko e vote of no confidence ia ko eni naʻe tonu ko e foʻi toki meʻa eni ke consultation ia. Ko ia. Ko ia. Ko e foʻi vote of no confidence ia ko eni naʻe tonu ke tuku ʻenau hikinima nautolu ʻi Fale Alea. Kae ʻomai muʻa ʻo ʻave he ko e kakai ʻoku sio ki he fua mo e ngāue. Ko ia. Koeʻuhi he lava ʻenau palopalema fakafoʻituitui ʻanautolu ʻi loto ke uesia pea nau feʻunuaki ai. Ka ʻikai ke nau sio nautolu ki he big picture. ʻOku hangē ʻeta talanoa ʻataua ko eni ki he tonu ange ʻete sio mei tuʻa he vaʻinga, he sio e kau tama vaʻinga ʻi loto he vaʻinga. Ko ia. Kapau ko e issue ia ko e palopalema ia. Ko ia. Kau tama loto. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko e nofo Puna ko ē ʻi Nuʻusila, tapu mo e taʻokete ko eni. ʻOku fetuʻutaki ko ē ʻene connect holo ki Tonga. Ko e kau mena. Ko e foʻi, ʻoku ʻikai foki ke foʻou ia kia au, ʻa e sīpinga ko eni. ʻA e founga talanoa ko eni ʻoku fai, kapau ʻe ʻilo he kau nōpele, ʻikai ke finangalo e tuʻi ki he puleʻanga ko eni, te nau tafoki ʻo kau. Ko e foʻi founga eni ia naʻe ngāueʻaki ʻe Tuʻi Uata. Ko e manatuʻi naʻe ʻi ai e ʻauti mai ki tuʻa ʻenau foʻi private conversation ʻe PTOA Global ko ē mo Tilila mo meʻa. Ka ko e faleʻi ia ko ē ʻa Tuʻi naʻe fai ko ē ki he kau sapota. Ko e foʻi meʻa lalahi ʻe ua, ko e ʻai e pousi ke catch. ʻAi pē ha faʻahinga loi ko e kehe pē ke toʻo mai ai e tokanga e kakai. Pea ko ʻene catch mai ko ē e tokanga ko ē e kakai, pea hoka mafuʻi, hoka pē foʻi mafuʻi e kakai. Ko e foʻi system ia ʻoku ngāueʻaki he PTOA Global mo Tuʻi Uata. Ko e catch mo e hoka mafu. Sai. Ko e foʻi founga ko eni ʻoku nau ngāueʻaki ʻo pehē, ko e toko ua pē ʻoku kau ko eni ʻoku ʻasi ko ē he meʻa ko ē ʻa e kaniva. Ko e foʻi founga faka-Tuʻi Uata. ʻA e catch mo e hoka mafu. ʻA ia ko e catch, ko e talu eni ʻenau tala e foʻi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke finangalo e tuʻi ki he puleʻanga ko eni. ʻOku ʻi ai e mafai e tuʻi ke veteki e Fale Alea. ʻOku ʻi ai e mafai e tama tuʻi ke veteki e Fale Alea. Kapau ʻoku ʻikai ke finangalo e tuʻi ʻi he puleʻanga ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke finangalo ai pē tuʻi pea fai ʻene toʻi ke veteki e Fale Alea. ʻOku ʻi ai e mafai ai. Ka ko e foʻi founga fakatuʻi uata eni. ʻA e keti mo e hoka mafu. Ko e siʻi fakaʻofa ai pē kakai taʻemāʻusia, he ʻoku faʻu foki ia lave mālie honau laumālie. Ka ko ʻene tuku he ʻaho ni, kapau ʻe fai ha vote of, kapau ʻe consultation ni e foʻi vote of no confidence ko eni pe kofu ke tali he Fale Alea. ʻOku tala atu au ko e sio ko ē ʻa e kakai ia kehe ʻaupito ia he ʻaho ni. Mo e meʻa ko ē ʻoku, pea ʻoku ʻikai pē ke u tui au ki he pousi ko eni ʻoku fai ko ē he. Naʻa ku ʻosi fanongo pē au ia ʻi he, ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻikai ko ha ongoongo foʻou ia. Naʻe ʻosi ʻomai pē foʻi ongoongo ia ko ē mahalo he konga kimuʻa e taʻu ni. Koeʻuhi he naʻe talu pē ʻikai ke saiʻia e tokoni palēmia ia ʻia Lavu. ʻI he kamataʻanga pē honau puleʻanga. Pea naʻe ʻosi haʻu pē ngaahi foʻi fakaʻilonga ia he taimi ko ē tālanga he Mate Maʻa Tonga. Naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi meʻa ʻe taha naʻe ʻalu ai e kau Tonga Maʻa Tonga TMT ia, ʻo nau ʻalu nautolu mo Vuna. Pea toki haʻu ko ē ʻa Vuna ko ē ki Nuʻusila, pea toe fakafoki ai pea. Naʻe ʻosi ʻi ai e fanga kiʻi saini ia ʻa e afe ʻa e tokoni palēmia mo ʻene fehangahangai mo e tangataʻeiki palēmia. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko e ngāue ʻoku kau e loiolō ia he meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻi he ngāue, pea mo e kau tangata ko eni he meʻa, ʻoku faingofua e solova e palopalema ia ko eni. Kapau ko Lavu ko e palopalema, faingofua pē hono solova ona. Ko hono maleʻei ʻa e fekau ʻa Lavu ke ʻoua naʻa toe lea ha meʻa mo kau ha meʻa e puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku faingofua ia. Kae hoko atu e puleʻanga he ko e ngāue ko ē ʻoku tau sio mata ki ai. Tau loto ke tau toe foki ki he kuonga e kau ninja ʻoku nofo holo he veʻehala. Ko e kau tama pē ʻa e patonga naʻe ʻai pē ʻe ʻOni mo meʻa ʻene kiʻi kau ninja ke nau ō pē ke fakailifiaʻi pē kakai. He ko e foʻi founga fakakalamakisi ia sosoli. Fakailifiaʻi pē kakai, ʻai mo e kau drugs, ʻai mo e fuhu e ngaahi kolisi. Ko e ngaahi foʻi meʻa ko ē, ko e ngaahi foʻi palani pē ia ke tukuakiʻi ʻoku ʻikai ke settle e kakai kae fai e ngaahi liliu fakapolitikale mo e ʻunu fakamafai. Taimi ni ia, ka meʻa ʻoku hoko he fonua. Meʻa ko e melino mo e fetakinima e ngaahi ako, meʻa ko e vave hono fakahū atu e kau tila drugs. Pea ʻoku talanoa mai mei Tonga. ʻOku nonga e fonua ia mo melino. Nonga ʻaupito e fonua ia. Heʻikai ke u ofo au ia ʻi he ngaahi ongoongo tuku mai he kaniva mo e meʻa. Kapau te tau ʻave tautolu ke sivi, mahalo ʻa e ngaahi moʻoni ko eni, ʻo e ngaahi pousi ʻa e kaniva mo e mai Tonga. ʻOku ou tui au mahalo ʻe hao e nusipepa ē kae puke mai kau faiongo. Ko ia. Ka ko e meʻa lelei pē. Ka meʻa lelei pē foki faifekau ʻa e no to fakahū e ngaahi meʻa pehē ke kapau ko ha meʻa ʻoku fehālaaki he puleʻanga pea ʻai pē ʻo kiʻi fakatonutonu. Ko e ngaahi ke, kae hoko atu pē ʻetau fononga he konga ko ia. Ko e konga ʻe taha ʻoku ou kiʻi fie fakatalanoa atu ki ai ʻi he efiafi ni ko e foʻi lao ko ia ko e ki he ngaahi hia ʻo e fakamamahiʻi ʻaki e fetuʻutaki fakaʻilekitulōnika. ʻA ia naʻe tali foki mo ia ia he Fale Alea ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku kau ai e ngaahi lao ko eni ʻoku tau pehē ki hono ngāue hala ʻaki e Facebook mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e hā hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia, ʻoku ʻi ai pē foki e niʻihi ia ʻoku nau tala ʻoku fakapōpulaʻi e tauʻatāina e kakai ke lea mo tohi mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e fakalea ko e mātuʻa e ʻaho ko ē. ʻOku kehekehe e tauʻatāina mei he faʻiteliha. Ko ia. Ko e faʻiteliha, ko e peito pē te faʻe tangata ke te lea tavale ai mo te ʻalu ʻo fai ai te faʻiteliha. Ko e tauʻatāina ia, ko e foʻi lea ia ʻoku malumalu ia he lao. Ko ia. Ko e foʻi lea tauʻatāina ʻoku ʻalu maʻu pē ia mo e lao. He ko e tauʻatāina, ʻoku hanga he lao ʻo fakatauʻatāinaʻi au, mei hono puleʻi au he tuʻumālie, mo e fakaehau au he tangata mālohi. Ko e foʻi lea tauʻatāina ʻoku ʻikai ke na lava naua ʻalu māvahevahe mo e lao. Ko e kakai ko eni ko ē ʻoku lāunga ko ē fekauʻaki pea mo e pehē ʻoku mole ʻenau tauʻatāina, ʻikai. ʻOku mole ʻenau faʻiteliha. Mole ʻenau faʻiteliha, ē. Mole ʻenau faʻiteliha. Mahalo ko e foʻi fakalea totonu ia. Ko e fakalea totonu ia, ē. Ko ia. Ko e kakai ko eni ʻoku nau ʻoho holo ko eni mo kaikaila ko eni he lao. Koeʻuhi ʻoku mole heʻenau faʻiteliha, he ko e tauʻatāina ʻoku ʻalu maʻu pē ia mo e lao. ʻOku hanga he lao ʻo pukepuke ʻeku tauʻatāina, ke ʻoua naʻa uesia ai hoku kaungā fononga, pea ʻoua te u uesia au ʻi he tauʻatāina hoku kaungā fononga. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻeku fakalave, he ʻikai ke tau lava tautolu ia fakamavahevaheʻi ʻa e tauʻatāina pea mo e lao. Koeʻuhi he ko e lao, ko ia ʻoku ne pukepuke ʻetau tauʻatāina. Ko e faʻiteliha eni ia ʻa e kau tama ko eni ʻoku vili mai, ʻoku mole ʻenau faʻiteliha, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e lao. Ka ko fiefia pē Solo, koeʻuhi ke u lave atu ai pē, koeʻuhi ʻoku kau hoʻo sēnolo, ʻa ia he sēnolo ʻoku lahi, ʻoku sio tauʻatāina. He ko e ʻilo hoku ko e kulupu ʻaku ia, ko e fā ia ʻe taha, he ʻikai ke nau fesi ʻo nautolu ai, koeʻuhi ʻoku nau ʻosi tefia pē nautolu ia. Ko e meʻa ʻuluaki ia ki he lao. Hono ua, ko e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai, ʻa e lao ko e leta, ē? ʻA e lao ko eni leta. CPO. ʻE kuinga nau sio atu ko homou kāinga ʻi Vavaʻu, ko nau mei noʻo ua pē nautolu hono tāvani mai e leta ka ʻuti loto he meʻalele. Pea mo ʻenau ngaahi fuʻu pena ko eni naʻe fokotuʻu. Ko ʻeku ilifia pē ʻaku ia ki ha moʻua, koeʻuhi ko ʻeku ʻilo te u maumauʻi e lao ko ia. Ko ʻeku ilifia pē au ki he taʻeleta, koeʻuhi ko ʻeku ʻilo ko e tama lele taʻeleta. Pea kapau ko ha tama tauhi lao au, ʻe tatau ai pē ia pe 5000 moʻua ia ko e taʻeleta. Ka meʻa ʻoku ou tokanga ai ki ai, ki he 5000 lolotonga ko ia, ʻoku ou ʻilo ko ʻeku heka pē ki he meʻalele, ʻe tui hoku leta pea u ʻalu. Ko e faʻahinga kekē ko eni ʻoku fai he kau fakaanga ko eni ki he moʻua ko ē ʻo e taʻeleta. Ko e fakaʻilonga ia e kakai ʻoku nau ʻosi palani pē fakaʻatamai ʻenau maumauʻi ʻe nautolu e lao ko ia. Pea ʻoku nau ʻosi manavahē nautolu, he ʻoku nau ʻilo nautolu te nau totongi e 500. Ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo he tauʻatāina e malumalu ko ē ʻa e lao. ʻIkai ke nau, nautolu ia tatau ai pē pe 5 kilu e moʻua he taʻeleta. Te u hohaʻa ki ai he te u moʻua 5 kilu he te u taʻeleta. ʻA ia ko e faʻahinga kakai ko eni ʻoku poupou ko eni ko ē ki he lao ko eni ʻa e fakamamahi he social media. Mahino mai ko e kakai ʻoku nau saiʻia pē nautolu heʻenau faʻiteliha. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ʻaki, ko ʻene toe ʻalu ʻana pūloa ʻo toki haʻu ʻo kape holo ʻaki e kakai, hūfanga he fakatapu. Ka ʻikai ke haʻu ʻaki hono fofonga ko ē naʻe fanauʻi ʻaki heʻene tamai mo ʻene faʻē, mo hono hingoa fakaʻofoʻofa, naʻe tā ko hono mehikitanga filifili mai hono hingoa ʻo fakahingoa ʻaki. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau aʻu ai ki he tuʻunga ko ia, kapau ko e tangata angakovi kita, pea te haʻu pē ʻo lea mai ʻaki hoto hingoa koeʻuhi ke te tali e nunuʻa ʻete faianga. Ko e taimi ko ē ʻoku te toe tui pūloa ai mo hingoa loi, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakalea ʻaki e lea ko ē ʻaki e kau Fālesi ko e kau mālualoi. Ngaahi kakai fakapālangi. Kae mālualoi he. Pea ʻoku ou tui au ʻoku hangē ko ʻeku lave, ko e kakai ena ʻoku longoaʻa, ko e kakai pē ʻoku nau hangē ko e meʻa ko e lao ko e leta, ko ʻenau ilifia nautolu koeʻuhi ko e toʻo ʻenau faʻiteliha. Ka ʻoku ʻikai ko ʻenau tauʻatāina. Ko e toʻo ʻenau faʻiteliha, ka ko e ʻape ʻetau faʻētangata, tau ō faʻiteliha noaʻia ʻetau meʻa ko ē ʻoku fai. Mālō e kiʻi tali pē ki hoʻo fehuʻi. Ko ia. Ko e, naʻe fai ʻeku polokalama mo e tokotaha he uike atu ko ē pea naʻa ku ʻeke ki ai, mahalo ko e uike kuo ʻosi, pea naʻa ku ʻeke ki ai ʻa e fakakaukau ʻoku ou talaange, hangē ʻoku kiʻi foʻou ʻemau vakai atu mei muli ni ki hotau fonua ki Vavaʻu he ʻasi mai ko ē ʻa e fanga kiʻi pena fakafepaki mo e meʻa pea talamai ʻe he taha ko eni, ʻoku sai pē ko ʻemau kiʻi vaʻinga pē ʻamautolu ko ʻemau akoako fakafepaki. Ko e foki ʻemau fuʻu poto he meʻa ko ē ʻoku faʻa fai Tonga ʻEiki. Ka ko ʻemau toki kamakamata eni ʻi Vavaʻu ni ke mau akoako holo he fanga kiʻi meʻa ko ē, ko e ʻoku mau sio atu pē mautolu ke fusi fuka mai e faʻa meʻa ʻi Tonga, pea mau ako fusi fuka holo ʻi Vavaʻu ni. Ka ko hono sai pē foki e faifekau, ko ʻene haʻu pē ʻa e kōvana ʻo kole atu ke mou maleʻei ki hē ʻo taimi ke tau toki talanoa pea ʻoku lava pē ʻo solova. Ko e aʻu atu foki eni ko ʻetau hanga atu eni faifekau ko e ʻosi pē ʻetau Kilisimasi, fakaʻosi taʻu, ko ʻetau hanga atu ki he 2021 mo e teuteu fili Fale Alea. Ko e fuʻu taʻu lahi ia fakapolitikale ia ʻi Tonga. Pea neongo ʻosi ʻi ai e niʻihi ia kuo nau ʻosi campaign pē nautolu. Talu pē ʻenau lele mai nautolu ia mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻenau campaign. Ka ko e taʻu kahaʻu ko e taʻu lahi ia. ʻOku ou laveʻi pē foki ʻe au ia, ke faʻa talamai pē ko e timi tū, ʻoku ʻikai ko ha timi politikale. Nau tuʻu pē nautolu ʻi loto ʻo vakai tauʻatāina ki he ongo tafaʻaki. Ko e tafaʻaki lahi pē foki ʻe PATOA, pea mo e tafaʻaki ko eni Paati ʻa e Kakai, ʻoku nau lolotonga puleʻanga he taimi ni, hē. Ka ko e anga ko ē hoʻo fakafuofua atu ki heʻetau fononga atu ko eni, ko e hā anga hoʻo vakai ki he tuʻu ko ē ʻetau ngaahi fanga kiʻi kulupu fakapolitikale ko ē ʻi tuʻa ko ia? ʻE Solo. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tui ai ki he meʻa ko ē naʻe fatu ko ē naʻe ko ē ʻe Toketā Halapua, ē? ʻA e kapa taha, ē? Ko ia. Koeʻuhi he tau fuʻu tokosiʻi tautolu ki he paati. Paati, ē? ʻOku ʻikai pē ke u tui au ki he paati. Ka ko e sio ki he paati ena, ʻoku tau voice of no confidence. Ko ia. Voice of no confidence. Voice of no confidence. Ko e voice of no confidence, ko e taha ia e nunuʻa e fakapaati. Paati, ko ia. Pea hangē ko ʻetau lau, ko muli ni foki, ko e kau fakafofonga ko ē ki he Fale Alea, meimei fakafofongaʻi he taha ia ʻoku kau e, ko e kilu ia ʻoku ke fakafofonga Fale Alea, ko e ngaahi mataʻifika ʻoku fakafofonga he taha ē, ha tokotaha ki he Fale Alea ko muli ni. Ko ia. Hangē ia ha foʻi fakafofonga pē tokotaha ki Tonga kātoa, tau taha kilu pē tautolu. Ko ia. Ko Tonga ia ʻoku fakaoli ia, mei hangē pē ha fāmili ʻe fia, ʻalu pē eni ʻa e fakafofonga Fale Alea ke vahevahe tokotaha fitu. Ke hangē pē eni ha kiʻi siasi ko e fāmili pē ʻe tolu, fakafofonga ʻi maha motuʻa. Ko ia. Ko ia. Ko e anga ia e sio ʻe taha, ʻe Solo. Ko ia. Ko hono ua leva ko e sio atu ena ki he kau kanititeiti. Ko ia. Ko e fiha eni e kakai ʻoku nau kole mai kia au ke teke atu nautolu ki he fili. Fili, ko e tangata nautolu. Mou ō pē moutolu ʻo lele tauʻatāina. Ko ia. ʻOku ʻikai ko hamau kaveinga ʻamautolu ke teke kakai. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke fakakuikui kimautolu, ke mau sio ha taha ʻoku sai. ʻIkai ke ʻi ai hamau fetuʻutaki ʻamautolu ke mau fai ke hane campaign. Fakatātā ke. Ko ia. Sio pē au ia ki hono ʻohake ʻa Pingi Fasi. Ko ia. He pehē campaign. ʻOtomētiki pē ʻeku poupou ʻaku kia Pingi, koeʻuhi ko ʻeku ʻilo kia Pingi. Ka naʻe ʻikai ke kole mai ʻa Pingi ia kia au ke tuʻuaki ia he campaign ia he meʻa. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hamau kau fakafofonga, ke mau fakalongolongo ai mautolu ka mau ka sio ki ha taha he kau fili, ʻe lelei ki he fonua. Ko ia. Ko ia. Ke mau mention ʻo mau poupou atu Pingi ki hoʻo ngāue. Ka ʻikai ko e ʻuhinga ena haʻu ʻa Pingi ia kole mai kia mautolu, ke mau fili. Fili. Hangē ko Netatua, naʻe ʻikai ke poupou, naʻe ʻikai ke fetuʻutaki mai Netatua ia kia mautolu. Poupou pē mautolu, mau ʻilo ko e tokotaha lelei taha ia. Pea mau lea ʻaki e hingoa Netatua, pea mau hanga ʻo fakamatalaʻi e ʻuhinga ʻoku mau poupou ai kia Netatua. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau koneki ʻamautolu mo Netatua ke kole mai Netatua ke kātaki ʻo tokoniʻi mai ʻeku kemipeini mo e meʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku lave. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga, ʻa e ʻikai ke ʻi ai hamau kau fakafofonga ia ʻamautolu, ke taʻofi ai mautolu he sio ki ha kakai lelei ʻoku fakafofonga, ke mau talanoa mo mau ʻohake lelei e taha ko ia, ke fakamaama ke sio ki ai e kakai, ke fakatuʻunga ai haʻanau fili. Ko ia. Ko e tuʻunga ko eni ki he ngaahi kulupu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke u tui ai ko ē ʻe Solo ki he fakapaati, tau fuʻu tokosiʻi vale tautolu ki he fakapaati, ko ia. Fuʻu tokosiʻi vale. Ko e lau ko ē toko taha kilu ko ē ʻa Tonga, pea ʻosi ange fili Fale Alea ia mahalo pē ko e 20,000 pē naʻe fili. Ko ia. Fili toko 20,000 mei he toko 17. Pea tau sio ai ki he tokolahi e kakai ko ē ʻoku nau fakafofongaʻi. ʻOku ou tui naʻa mo e toko hiva ko ē, ko e meʻa pē foki naʻa tau fakafekiki ai ki he toko hiva, koeʻuhi ko e toko hiva mo e kau nōpele. Ko ia. Ko e meʻa pē naʻa tau fakafekiki ai, ka ʻoku ou tui ke tokolahi pē mo e toko hiva ē ke fakafofonga. Ko ia, ko ia. He ʻoku tau longoaʻa he ʻaho ni ko ʻene ʻalu ake ke lahi e mataʻifika, ko e ʻalu ange ia ke lahi ʻetau fakafekiki mo e voice of no confidence. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻe taha ko ē ke u tui ai ko ē ki he paati ko ē, he ʻoku kau hotau kakai ʻo tautolu ia. Fuʻu kei mālohi e fakafāmili, fakasiasi, pea mo e fakaako, kaungā ako, kaungā maheni. ʻOku ʻikai ke pule ʻa e principle ia, ʻoku ʻikai ke pule ʻenau ngaahi kaveinga ʻanautolu mo e ngaahi taumuʻa. Ko e tapa pē ia ʻoku tokolahi ʻo e siasi ʻoku ou kau ai ko ē ʻi Vavaʻu. ʻE feituʻu fili ai, maʻu ia he tama ko ia, ē. Pea ko e feituʻu ko ē ʻoku tokolahi ai e fāmili e tama ko ē. Maʻu ia hangē ko e faʻahi ko ē teuteu ko e fili ko ē ʻa ʻEua. Taimi naʻe kei fili ʻa Sunia Fili. ʻOku ʻikai ke te fanongo kita ʻoku pehē, ʻe maʻu ia ʻe Sunia Fili koeʻuhi ko e sai ʻene ngaahi ʻuhinga, mo ʻene kaveinga. Ko e pehē, ko e talanoa naʻe pehē, ʻe maʻu ia ʻe Sunia Fili, ʻoku ne fakatou maʻu ʻe ia ʻEua motuʻa mo e kau Niua. Fai pē ki he fāmili tokolahi. Ko e fāmili tokolahi. Ko ia. ʻIa ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻaonga e fakapātia mo e faʻahinga fakapolitikale ko e fakamāmani lahi ʻi Tonga. He ʻoku fuʻu kei maʻu tangi, he kapau te tau ʻai ki he PATOA. Ko e tokolahi ia he PATOA, ko ʻenau pukepuke pē ʻanautolu ai, ko e tokolahi taha, ko e kau Foa pē, Faleloa, pehē atu ʻi Fakakai, ʻalu atu ʻi Pukotala, Haʻano, pehē mai Puʻumaone. ʻOsi, koeʻuhi ko e foʻi fāmili ko ē naʻe tupu ai ʻo ʻAkilisi. Meimei ko e foʻi faʻunga pē ia ngaahi motu ko ē mo e ngaahi kolo ko ē naʻe kau mo ʻAkilisi, ko nautolu pē ʻoku teke. Pea mahino leva ai, ʻoku ʻikai ko e principle ia ʻa ʻAkilisi, ko ʻenau fāmili mo e feituʻu naʻa nau haʻu mei ai, ko e meʻa ia ko ē ʻoku nau fili ko ē ai. Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio atu au ki he meʻa, ʻoku ou tui ʻaupito au ia ki he kafataha, ki he ngāue fakataha, ʻa e tuku e ʻai pāti. Tuku e ʻai pāti ia. Mou pē moutolu takitaha tuʻuaki fakafoʻituitui, ʻo lele fakafoʻituitui. Pea mou ō ki loto ngāue fakataha e houʻeiki mo e kakai pea mo e kapineti ʻi he Fale Alea. Ka ko e viu pē ia, pea ʻoku ou pehē au ko ʻetau temokalati pē ia ʻatautolu. Ko e temokalati kakato ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua ʻi māmani temokalati kakato. Ko ia. ʻE Faifekau, mahalo pē ʻoku toe pē mahalo pē taha pē, fia ke ta fakaʻosi ʻaki pē ua. Ko e, naʻe fakahā foki ia he Palōfesa Lafitani, ʻa e fakakaukau, naʻa ne fakamaama e fakakaukau ko e fakatuʻuaki ko ē pehē, ko e mahuʻinga, ko e loto ʻene kakai, ko e fili, fiemaʻu ke fili he kakai, ko e fiemaʻu ke fakaongoongo ki he kakai, mo e meʻa ko ia. Ka naʻa ne hanga ia ʻo feinga ke fakamaama ʻa e ngaahi fakakaukau pehē fakapolitikale, ke mahino ki he kakai ʻoku ʻikai ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai pē ki he, ko e hā e loto e kakai, pea fai ʻaki e fakalele puleʻanga loto e kakai, he ʻoku ʻikai ke ngāue ia, ko ha meʻa fakatemokalati ia ke ngāue ʻi Tonga. Ka ki hoʻo vakai ko ē ʻa koe, ko e ki heʻetau ngaʻunu ko ē ʻatautolu fakatemokalati. ʻOku mahino pē foki puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone, ka ʻoku kei teke pē e temokalati ke toe sai ange. Ko e hā hoʻo vakai ki ai, ʻoku totonu ke tau fakaleleiʻi, toe fai ha fakalelei ki heʻetau founga sisitemi pe ʻoku ʻosi feʻunga e fakalelei ka tau ngāueʻaki pē ʻa e meʻa ʻoku tau maʻu he taimi ni. Solo. Ko ia. Talu ʻetau fakalelei mo e longoaʻa, tau lahi e fakalelei mo e tuputupulaki ange longoaʻa mo ʻetau voice of no confidence, yeah. Ko e ngaahi, ka tau ka toe fakalelei Solo, ko e toe foʻi longoaʻa kehe ia. Naʻa tau sai pē tautolu. Ko e toki hū mai ko ē ʻa e ngaahi fakakaukau ia ko eni ko e meʻa ʻoku tau longoaʻa he ʻaho ni. He ko e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku tau longoaʻa lahi taha ai Solo ko ē he ʻaho ni. Ko e ʻave ki he kakai ke nau fakalele. Pea ko e foʻi fakakaukau ia ko ē ʻoku huhu ki he ʻatamai ko ē ʻo e kakai. Pea tuʻu hake ai e kakai ʻo kaila mo longoaʻa ko ē he ʻaho ni. Hangē ko e naʻa ku fanongo he polokalama ʻa e Keleʻa Voice ʻaneafi, ʻenau tipeiti fekauʻaki mo e puleʻanga fakatuʻi mo e puleʻanga fakatemokalati. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi lau ai naʻa ku fanongo ai pea u taʻengaliʻia ia pē au he kakai maama ʻoku nau kei pipiki he ngaahi fuʻu tui, ʻo pehē ʻoku, so ko e moʻoni ʻene tolu. Foʻi kau tama pē mei he paati PATOA, he letiō ʻa e PATOA. ʻUluaki lea ʻa e ongo tama ko ē talamai, ko ena kuo ʻosi momoi mai ʻe Hā Moheofo ʻa e mafai ki he kakai. Haʻu leva e tama fika ua ia pehē mai, ʻoku teʻeki ai ke kakato hono ʻomai e mafai. Ko e konga pē ʻoku ʻi he tuʻi, mo e konga he kakai. Haʻu leva e tama fika tolu ia talamai, foʻi liliu ia ko eni fakamuimui ia. Toe haʻu ia fetuku e mafai ʻo fakafonu ki he tuʻi kae hala kakai. Ko ia. Foʻi toko tolu nau tui tatau he letiō pē taha, kehekehe fakamatala ʻa e ongo tama ʻuluaki, ʻenau tipeiti, e tama hono ua mo e tama hono tolu. Ka ʻoku ou pehē loto pē. ʻOku ʻikai ke u ofo au ia heʻenau mapakipaki. Ko ia. Koeʻuhi ʻoku nau takitaha pē nautolu. Ko ia. ʻAlu atu e faʻahinga ia ko e pehē, ʻoku toe hanga he foʻi liliu ʻe 2010 ʻo fetuku e mafai ke toe fakamafaiʻi ange lahi ange ʻa e pēnolo pea mo e tuʻi, tuʻi, kae hala e kakai. Haʻu leva e tama taha ia, ʻa ia ko e timi ʻe taha, nau ʻalu nautolu ko e konga pē ʻoku ʻomai. Pea timi leva ʻe taha, talamai, ʻosi momoi mai he ʻa e fafale ʻo Haʻamoe ʻo foki ke tau fakalele. ʻA e fonua, ē. Ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e palopalema lahi heʻetau fononga ko eni Solo ʻi he, ko ia, ʻi he ngaahi tui fakapolitikale ko eni ʻoku tau ʻi ai, ko e fiemaʻu ko eni ke toe liliu, liliu, liliu. Ko e kau tala atu au e meʻa ʻoku ou tui ki ai Solo. Ko e meʻa ʻoku ou tui ki ai, ʻoku ou tui au ia ko e konisitūtone. Ko eni naʻe, ko eni kuo tau aʻu, ko eni toki kakato eni konisitūtone Solo e paasi ko eni Fale Alea. Fale Alea, ko ia. Ko eni toki kakato eni konisitūtone ke hoko e tuku fonua ki he ʻOtua, ko e talamuʻa ia e konisitūtone. Ko ia. Ko eni toki māʻopoʻopo ia ʻetau konisitūtone ia. Pea mo ʻave ke tau. He hoko e foʻi meʻa ko eni ke ne hanga fakamanatu mo fai hotau fakafokifoki. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke fakalele he kakai ke ʻalu ke leʻo siʻi ange longoaʻa. He koeʻuhi ko ʻetau ʻalu pē mo e kakai, ʻoku hū mai leva e totonu e tangata. Ko ia. ʻE hū mai leva e faʻahinga kehekehe mo e kulupu mo ʻenau totonu. Pea ko e meʻa ko ē ʻe hoko te tau fefusiaki. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko ʻi ʻAmelika he ʻaho ni. Ko ia. Ko e temokalati ia, ko e totonu ia ʻa e tangata ia. Faʻiteliha e tangata. Ka kuo ʻosi ʻomai he ʻOtua ʻeku lao mōlale ko e folofola. Ke ne hanga ʻo fakatonutonu ke tangata e tangata pea fefine, fefine, ka ʻoua fetoʻoaki ke pehē fefine, ko ia, tangata, pehē tangata ia fefine. Pea ko e talamai, ke ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ke mahino, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ke tuʻutuʻuni ai e fānau ia ki heʻenau tamai mo ʻenau faʻē. Ko ia. Pea ko e mālie ko e lao ko ē ʻOtua Solo. Ko ia. Koeʻuhi ko e lao ia ʻoku check, reality check ia. Reality check. Koeʻuhi ʻoku pehē. Te u lava ʻe au ia tuʻu hake heʻeku kei foha ʻo fakafepaki ki heʻeku tamai. Ko ia. Tuʻo lahi ʻeku ʻaki ʻo hoku tamai pea taaʻi au mei mai. Leu kuo ʻalu hake ko ē ʻo hoko ko e tamai, ko e taimi ʻoku reality check ia foʻi fakakaukau. ʻIloʻi ko e fai mai ko ē ʻeku foha ko ē kia au, ko e mei tāmateʻi au hoku foha kae ngalo ia au ʻeku meʻa ko ē naʻe fai ki heʻeku tamai. Ko ia. Ko hono palopalema ia ko ē, ko e meʻa ia ko ē ʻa e ʻOtua ē ʻoku reality check. Ko e meʻa ko ē te ʻalu hake ko ē meʻa, ʻe ʻi ai e taimi te ʻalu hake ʻo tui e sū ko ia ʻo fetaulaki ui. Ko ia. Ko e taha ko ē ʻaho ni, nau pehē pē nautolu tonu ke ʻohifo ʻa ʻolunga ki lalo, koeʻuhi ka tau meʻa. Kae ʻosi ange ko ia. He ʻikai ke tali ʻapi ke taungutu ange hono foha ai. Ko ia. He ʻikai ke kapau naʻe ko e faiako, he te ne tā e fānau ako ka taungutu ange leka ako ai. Kae ʻosi ko e pahu mai ki tuʻa, ʻo kaikaila, ke tuku hifo ʻa ʻolunga ki lalo. Ki lalo. Ka ko e ngāue ko ē, he ngāueʻanga. Te ne teitei tuli e kau leka, e kau ngāue ko ē ʻoku ʻandā ai ka nau ka fakafetau hake ki ai. Ko ia. Ko e palopalema ia, ʻa e ngaahi fiuli fakamāmani, mo e meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai fakamāmani. Ka ko e meʻa fakalaumālie ia, ʻoku fakafoki ʻa e reality check pe te te tali e foʻi meʻa ko ē. Ke te fai pē meʻa, he ko e lau pē ʻa Sīsū, te fai pē meʻa ʻoku loto ke fai mai ha taha ko ē kia kita. Ko e foʻi reality check ia ʻetau ngāue. Ko ia. He ʻoku mālie hono fakamatala e temokalati, mo e totonu e tangata, ʻa ko hono toʻo mai ko ē ke apply ko ē kia kita ʻi ʻapi he ako mo e ngāue. Pea ke ngāue foʻi meʻa ai. Pea ke ngāue foʻi meʻa, foʻi meʻa ko ē ʻoku tuʻu ake fakatemokalati. Ko e fakaʻosi pē Faifekau, ko e tui kuo māʻulalo ʻeta polokalama pea ke fakamālōlō. ʻA ko ʻene tuʻu atu foki ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga faʻunga foki ia ʻe fuʻu haohaoa ʻi māmani heʻetau fononga. Ko ia, ko ia. ʻE kei lava pē faʻunga kotoa pē ʻo hoko ai ha fanga kiʻi palopalema. Ka kuo fakamoʻoniʻi foki heʻetau faʻunga fakatuʻi mo e konisitūtone, kuo tau fononga mai he fuʻu taʻu kuo senituli. ʻA ia ʻoku tau sio atu pē ʻoku ʻaonga. Ko e faʻunga ko eni ʻoku tau liliu mai ki ai he 2010, kei fuʻu valevale, tau kei feinga pē ke tau ako lue mo feinga ke tau tuʻu ki ʻolunga. Ka ko e anga ko ē hoʻo fakakaukau atu ko ē ki he fili ko ē he taʻu kahaʻu. Ka ʻiloange ʻo e fili pea lea e kakai, ko e kakai foki ʻoku pule ʻi he fili. Pea ka lea e kakai ke toʻo e puleʻanga mei he puleʻanga lolotonga ʻo fakafoki pē ki he puleʻanga PATOA, te ke ʻi fē hoʻo poupou ʻi he taʻu kahaʻu? Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tui au ki ai, ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho pea te tali pē pea ʻalu mo ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai hoko noa ha meʻa ia. Ko ia. Naʻe fai ko ē fili ko ē pea maʻu ʻe ʻAkilisi, neongo naʻe ʻikai ke u tui au ki ai. Ka naʻa ku tali ia ʻe au, ko ʻeku tui ʻOtua, ko e hā e meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho pea u tali pē ia ʻe au. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻona ʻene hoko e meʻa he taimi ko ia. Ko ia. Sai, ko e fai e fili he 2017. ʻOsi pē ko ē ʻoku maʻu ʻe au, toe maʻu pē foki ʻe ʻAkilisi. Ko ia. Kou toe tali pea u fai pōpoaki talamonū ki he ngāue. He ʻoku ou kei tui pē au, ʻoku ʻi ai e purpose ʻa e ʻOtua ʻi he hoko ha meʻa. Mālie. Pea kapau ʻe hoko ʻa e taʻu foʻou pea maʻu pē PATOA. Ko ia. Te u tali, ko e hā pē te u taʻetali ai, he ko e meʻa ia naʻe ʻomai he ʻOtua he taimi ko ia. Ka tau talitali, Ko ia. ke tau sio he ʻuhinga naʻe tali, fakaʻalau ai he ʻOtua ʻa e meʻa ko ē ke hoko. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tui ki ai. Tau tali e meʻa he ʻaho, ka tau talitali ko e hā e ʻuhinga ne finangalo ai ke hoko e meʻa ko ia. Tatau mo e sio ki he 2017, tau tali. Aʻu ki he 2019, veteki ia. Fokotuʻu mai puleʻanga foʻou ko eni ʻoku tau ʻi ai. Tali e puleʻanga ko eni ʻoku tau tali ko eni he taimi ni. Ko ia. He naʻe ʻi ai e purpose ʻa e ʻOtua naʻe ʻoange ki he puleʻanga ko eni. Tau fononga ai. Pea kapau ʻe ʻalu ki he taʻu foʻou, ʻoku toe hū mai PATOA. Tau tali. Ka tau tali pē ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻalau ai ʻa e puleʻanga ko ia. Ko ʻIsileli, naʻe pehē ʻa ʻIsileli. Ko ia. Naʻe aʻu pē ʻo fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa Pāpilone ke ʻave ʻa ʻIsileli ʻo ngāue pōpula. Ko e purpose, ʻoku ʻi ai pē purpose ia ʻa e ʻOtua ki he meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho ko ia. Ka ko e anga eni ʻeku sio ko ē ʻaʻaku ē, Ko ia. ē Solo, koeʻuhi ko ʻeku tali ʻaʻaku hoʻo fehuʻi. Ko ia. Ko ʻeku sio ʻaʻaku, koeʻuhi ko e hoko e tuku fonua ʻi Nōvema 20. Foʻi taimi tatau pē ia ʻoku hoko ai mo e fili Fale Alea he taʻu foʻou. Moʻoni lahi, moʻoni lahi. Ko e fili Nōvema he taʻu, he ngaahi, he taʻu. Ko ia. Naʻe fai Nōvema 16 ē, ko ia. Hangē ka fai pē ʻi Nōvema e fili. Ko ia. Nōvema ko e Maila Pili. Pea ʻilo ʻetau lue ko ē mei he taʻu ni ki he taʻu foʻou, mo e ngaʻuta ko ē ko ē ʻa e tuku fonua ke fakataha ki Vavaʻu, ke tau sio tautolu he fili ia he meʻa mālie ʻaupito. Moʻoni lahi. Ko eni ʻoku ʻi ai ʻenau voice of no confidence he ʻaneafi, hū mai tali e tuku fonua he ʻaho ni. Pea ʻe lue e tuku fonua ia, mo e kemipeini ko eni, te mau lue pē mo nautolu ke aʻu ki he fili, he ko e māhina tatau pē, te tau ʻi Vavaʻu ai, fai e fili, tau ʻi Tonga, te tau ō pē ki Vavaʻu, ka tau sio ai he meʻa mālie ko ē ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai he ʻaho ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻe hoko ko ē he fili ko ia Solo. Ko ia. Tau tali ko e finangalo ʻo e ʻOtua mo tau vakai ko e hā hono finangalo. Moʻoni lahi. Mālō ʻaupito e faifekau, ko e fakakaukau mahuʻinga ia, ʻa ʻi heʻene tuʻu fakapolitikale. ʻE ʻi ai ʻa e fuʻu tokolahi ia te nau folau ki Tonga ʻi he tuku fonua, ʻe hoko ko e make a difference ʻaupito ʻi he fili. Ka tau tuku pē meʻa kotoa ki he ʻOtua, te ne tataki ʻetau fononga. Hangē ko e lau ko ē, meʻa ko ē te tau aʻu pē ki ai, te tau toki sio pē ki ai ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua he taimi ko ia. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie fakaʻosi ko eni faifekau maʻau, ke ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama ki he taʻu ni, pea ka toki hili ia te u toki taʻe pē taki foʻi hiva, ke toki fai ʻetau ʻotu tuku pea tau toki māvae ai pē. Mālō. ʻE Solo, ʻoku ou tomuʻa tuku pē ʻa e fakamālō ki he ʻOtua, ko e ʻomi e faingamālie ko eni ke ta fakahoko ai e polokalama ko eni. Pea ko hono ua ʻoku ou fakamālō lahi atu kia koe, ʻo manatua, pea mo hoʻo tokaʻi mai e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ko au. Pea ʻoku ʻikai foki ko e uofo ʻe Solo, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ko haʻata toki ngāue eni ʻa taua, naʻa ta ngāue fuoloa mai pē taua he lotu. Ko ia. Pea ʻoku ma vāofi ʻaupito mo e kiʻi tehina heni he ngāue. Ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he faʻa ʻomi e faingamālie ʻi he Viponi Media, Ko ia. ke ta polokalama ai, pea ʻoku ou fakaʻamu pē Solo, ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hoʻo ngāue, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ha tāpuaki lahi maʻau, pea mo e ngāue lelei ʻoku ke fai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tokoni mai ʻa langi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, pea ʻoku ou tui ko e hoko hoʻo polokalama, ko e polokalama palanisi, mo e fakamaama lahi ia ki he fonua. ʻI he lue ko eni mei he ʻaho ni, ki he tuku fonua, ka te ta toki polokalama mai mei Vavaʻu mei he tuku fonua. Ko ia, moʻoni lahi. Tau toki polokalama mei Vavaʻu, ē? ʻI he Nōvema taʻu foʻou. Ko ia. Te ta polokalama mai laivi mai pē, mei Vavaʻu. Stream mai mei Vavaʻu. ʻO fakamanatu ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻA e ngāue ko ē ʻoku fai, ko ʻeku fakamālō lahi pē au ki he ʻOtua, ʻi he taki fononga hao kuo ne fai mai ʻetau ngāue, pea ʻoku ou kole fakamolemole heni, ʻe he fanga tokoua ʻoku mou faʻa polokalama heni, pea mo e fanga tokoua ʻoku mau fehangahangai he ngaahi tui fakapolitikale, mo e ngaahi meʻa fakalaumālie, ʻoku ou fakalahi atu kia koe Piveni, pea mo e polokalama ʻoku faʻa fai pea mo Solo pea mei heni. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou faʻa lea ʻaki ki he fanga tokoua ʻoku patoa heni. Ko ʻenau ō mai ki he, ko e ʻilo pē ʻoku lele kiʻi faikava homau ʻapi heni. Ko ia. Pea ʻoku mau faikava heni mo e kau patoa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, ʻoku feinga ke akoʻi ʻa hotau kakai, ʻoku ʻikai ke uesia ʻetau tui fakapolitiki, ʻetau feohi fakafāmili, maheni, kaungā faikava. Ko ʻeku politiki ʻoku ngata pē tēpile ko eni ʻoku ou talanoa atu ai. Ko ia. Ko ʻeku hū ako ʻalu ki tuʻa ki he fale faikava, ʻoku ʻikai ke nau fanongo nautolu he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa he ʻaho ki he ʻaho eni, ʻi heʻemau faikava ʻi tuʻa hē. Ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō heni ki he kau fanongo. Ko ia. ʻAonga e ngāue kotoa pē, ke ʻi ai ha kakai ke mamata mo fanongo. Pea ʻoku ou toʻo hoku tata ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ki he kau fanongo, he mou siʻi ō mai ʻo fie nofoʻia, pea ō mai ʻo fanongoa ʻema polokalama mo Solo he ʻaho ni, mo e ngaahi polokalama ʻa Solo, pehē ki he ngaahi polokalama, mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Pea hangē ko e lave, ko e polokalama fakaʻosi eni, pea ʻi he Vīponi ki he taʻu ni. Ko ia. ʻOku ou puke pē faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻeku fakamonūʻia atu, ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia. Pea pehē ki ha taʻu foʻou monūʻia mo ha ngaahi ʻaho lotu. Ke tākiekina ʻe he ʻOtua hoʻomou ngaahi meʻa kotoa pē, pea fakaʻāsili mo fakamaʻuiʻui e ngaahi ngāue ʻoku kukuni homou laumālie he hala fononga ke tau aʻusia e tōmui ʻo e māhina tuku ʻo e taʻu ni. Pea ʻoku ou fakamālō heni ki he kau frontline, ʻa e tuʻu ʻoku mau tuʻu fakataha ʻo lea mei he ngaahi fonua kehekehe. Mālō e tuʻu tafaʻaki, pea mālō e poupou, pea pehē ki he ngaahi kōmiti e ngaahi fonua, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he lolo ʻa Halaevalu. Manatuʻi ke fakasiosio atu ha kiʻi konga kelekele ke u hiki atu ki ai, he kuo tuli au ke kai hapai. Ko ia. Kuo tuli au ke kai hapai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi heni ʻoku ou kāinga ki he Pako. Mālō e ngāue mai pea mei hena, pehē ki he funga fonua, pea mo e ongo Niua. Ko ʻeku lotu ia mo e fakaʻamu, koeʻuhi ko e polokalama fakaʻosi eni, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻuha lolo hifo ʻa ʻene kelesi, pea mo ʻene laumālie, mo e tāpuaki, ʻo ʻufikau ʻa e letiō ʻo Solo, pea pehē ki he kau fanongo, mo ʻetau kaungā maheni, kae ʻumaʻā siʻoku kaungā patoa. ʻOku ʻikai ke hoko e ngaahi meʻa ko eni ke motu ai hotau Tonga, ko ʻetau tālanga pē ha meʻa, ke fakaʻāsili ai hotau Tonga, pea tau vāofi ai pea mo e ʻOtua. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he meʻa kotoa. Leveleva e malanga ʻoku tatau atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku talamonū atu e polokalama ni kiate koe, ki homau fāmili, ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. Pea mo talamonū atu ki he ngāue ʻoku kei fuesia ʻi he tuku fonua ki langi. Pehē foki ki he kāinga kotoa pē ʻi he tū, talamonū atu kiate kimoutolu, kau mai kau patoa, pe ko fē pē ha faʻahinga tui fakapolitikale ʻoku ke ʻi ai. Kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ke fanongoa e polokalama ni, ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu, ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOatu pē ha tau kiʻi foʻi hiva pē, pea toki hanga he faifekau ʻo tāpuni ʻetau ngāue efiafi ni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu ē. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafoki atu e lāngilangi ki hoʻo ʻAfio. Lava e ngāue he efiafi ko eni, pea ʻoku mau fiefia, ko ʻemau ʻilo pau naʻe ʻikai mamaʻo ho Laumālie mei he ngāue pea mo e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Pea mau fiefia, mau fiefia ai ʻi he ʻEiki, he mau toe ʻai ʻoku mau fiefia. Mau fakamālō atu e foaki faingamālie, foaki ivi, foaki poto, foaki mālohi, foaki lea, ke fakahoko ʻaki ʻa hoʻo ngāue. Telia naʻa pōlepole ha tangata, pehē kuo mau lava ha meʻa. Hangē ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo, ʻa e meʻa ke mau pōlepole ai, mau pōlepole pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai, kuo fakaola ʻe he ʻAfiona ʻa e ngāue pē ʻaʻau. Pea ʻoku ʻikai ke mau foʻi, ke mau lea ʻaki ʻa e ngaahi lea ʻoku ifo, lea ʻoku ovo ʻi he fakalea ʻo e Laumālie. Solo e Tamai pea mo e ngāue ʻoku fai, mau kole ke hifo ʻaki ha tāpuaki pea mei loto langi. Ke tupaki e ngaahi fale koloa ʻo loto langi na, hifo ʻaki ha kelesi pea mo ha meesi. Ke fakaʻāsili, fakamaʻuiʻui e ngāue ʻoku ne fai. Ke kei hokohoko atu e tauʻatāina ʻa ʻene ngāue, mo e tapa kotoa pē, mo e tui kotoa pē, koeʻuhi ke fakamaama ia e fonua. Tāpuekina ange ia, ʻoange ange ha maama feʻunga, ʻoange ha poto, mo ha ivi, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku ne fai. Pea pehē ki hono hoa pea mo e fāmili, ke hifo ʻaki ha kelesi fakalangi, pea ke tataki ange kinautolu, koeʻuhi ko e ʻamanaki hoko mai ʻemau fakamanatu ʻa hoʻo hifo mai ko e Tamasiʻi ʻOtua, ke mau talitali koe ʻaki ha loto fakamālie. Tāpuekina ange siʻi kau fanongo, tatau pē Tū, Patoa, Peki, ka ko e Tonga pē kimautolu. Tāpuekina ange Tonga kotoa pē, ʻa e Hau ʻo Tonga pea mo hono kakai, ʻa e Palēmia mo ʻene kau minisitā, kau taki lotu, mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Ko kimautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ke fakaaʻu atu e lotu ʻa e vaivai ki hoʻo ʻAfio. Ka mau ka afe, mau afe pē homau ngaahi afenga, mau afe pē pea mo e ʻAfiona. Ke kei fakainu pē kimautolu ho vai ola, fanga kimautolu ho mā moʻui, fakaaʻu atu ʻa e lotu ʻa e vaivai, pea ko e kelesi ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo ʻiate kimautolu, ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻIo. ʻOfa lahi atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu.